Ti Duuma Naawuni, ti yi tuma la taali shɛli, nyini n-nam ti ba dunia ni na, nyami ti nintam dunia. Kamil, alaafee. A daa yɛn daa bola paɣa ni paɣa maa ka a ti sɔŋdi ma tuma. Paɣa maa mi ni kuna m bi nya tuun shɛli o ni tum n dundɔŋ maa ni. N tɛha biɛɣu yi neegi man yɛn koli dundɔŋ. Zaawuni man yɛn koli dundɔŋ. M bi nya a yɛn tumdi tuun shɛli ka paɣa ŋɔ kuli kana ka di ŋmani doo yili ka ŋun beni maa ka o kana ni o ti sɔŋ. Dundɔŋ ŋɔ n-tɛha ni daa kuli beni tumdi n tuma ka mi ni n ko n-nyɛ paɣa dundɔŋ ŋɔ ni tumdi n tuma o ni kuna ayi man na kuli tumdi n tuma n na ʒini tumdi tuun shɛli ka ŋun kuli yina ti yaa mi m piri ba ka che ka n deegi a ŋɔ bee ka n duɣiri ka o ni kana ti duɣi sɔŋ ma. A chaŋmi ti kpuɣi gandam moli na ni o ti mɔri ma. Gadabsi! Gadabsi! Ah, ka gadabsi maa maa ka booni o ka o shini. A ku bela duu maa ni ka n bola n bola n ti je. Wula? O duna lihi la diɛhi. Gadabsi. A mali alaafee? A mali alaafee? M bi baŋ a bɔhigu maa bɔhi shɛli a ni bɔhi ma. A ni baŋ ni bɔhi daliri shɛli ni. Gadabsi, a shiri ku yɛn ʒiya ŋɔ ka m piri bi koondi dundɔŋ ka duɣira m-paɣiri paɣibu niŋdi kam ka siɣiri kuliga ka a ku yɛn ʒiya ŋ-ŋɔ ka ku lihiri o ni o tumdi tuma ɛɛn gadabsi. A tɛhi ni n kpaɣimi na ni n ti zaŋ niŋ dundɔŋ ŋɔ ni ka ŋun ti tumdi tuma ka a ʒiya yuuni o ɛɛn gadabsi. Ɛɛn ɛɛn dada Kamil n-je yɛtɔɣa ka o paɣiri paɣibu ka di nyɛ o paɣibu bee m paɣibu di a paɣibu ɛɛn. Ka o duɣira ni o di, ka di nyɛla mani ka o yɛn lebi nyini ka o yɛn le. Ka o koli dundɔŋ, ka di nyɛla n duu ka o kpɛna nti koli bee dundɔŋ ka o koli. Nyama, eh, wumma, a nya bɛ ni daa yɛn lo amiliya maa yaa? Bɛ daa yɛlimi ni bɛ yɛn zaŋ ma mi na ti ti a, eh, ka a niŋ anabi sunna. Ni ni bimbo, wula ka bɛ yɛri maa? Naawuni faliira. Bɛ daa bi yɛli ni bɛ yɛn zaŋ ma mi na ti ti a, ka a zaŋ ba kuni a yiŋa, ka n ti leegi a baawa. A wumya? N ku tooi leei so daa baawa. Di bahi bahi ni m paɣa kpee. Paɣa m-bala, ka doo m-bala. Ya paɣa n-nyɛ o, ka doo n-nyɛ o. O gba ni tooi tum o tuma ni nyɛ shɛli. O duɣiri maa Naawuni bɔhi a mi? Ihi, a duɣiri maa Naawuni bɔhi a mi? Ma Naawuni bi bɔhi a. Ka a paɣiri a ni mani yɛri a nɛma tira ka yɛn paɣiri a mi? Gadabsi. Man gba nɛma paɣibu na nyaŋdi ma mi gba. Hal a di kana ti deegi n dini m-pahi m-pahi dinzuɣu paɣi n je yɛtɔɣa chɛ a ni yɛli n yɛtɔɣa. A bi fo a noli ni lab a tab paɣa. A nya a ni diri fiila shɛli ŋɔ? Nyama. A nya a ni yɛri m-piri bi shɛm maa? M pɔri pam ni n di o la a fiila biri ti yɛri nyin ŋɔ. piriba, nyini m-pɔri ni a di o la afiila, man bi pɔra, a piriba m-bala ka m mi ka m mi piriba n-nyɛ o. Man gba piriba ʒi yiŋa. Hal n gba piriba yi, m man maŋmaŋ piriba yi yɛn yɛli ma, man suhu ni ku deei shɛli ni baŋ so. Ti zaa nyɛla paɣiba. Oh! Hmm. Gadabsi. Ɛɛn, man ku bɔri ni a yɛli a piriba ni o baŋmi ni kadama di ka o zuɣu ka n kuna yiŋa. A bi fɔri M mi ni bi zaba kuli ta mi na paɣa. yiŋa nti leegi o kuku. Nyan karim baani ŋun yɛri ka a yɛra. Mpiriba, mpiriba chaɣ Naawuni so, mpiriba chaɣ chaɣ shee. Yila na so kari yuan. Ŋun ka ŋun ka yɛra. Ŋun ka yɛra. A mi na nyɛ ko o na. Ŋun ka yɛra a ŋmaligi kpe. Nama shege. Ŋun ka Maa yɛra. bɔri shɛli bala. A suhu maaya. Ee, o suhu maaya, o suhu maaya. Ŋmaligi kpe kpɛma. Yimo yɛla ni a yɛn doli o yɛltɔɣa a ni ŋmɛri ti o daŋa. Ka yiri. Kpaŋ maa maa ʒiya kuli a piriba ni yi ka cho ka chɛ a yi ka cho zuŋɔ zuŋɔ hee sha a yi ka chɛ a piriba zuŋɔ bɛ ʒiri ma ka dandi a piriba dunia. Ni a ti ni a ti ni kabisa koma su a gbaŋ ni. Ŋun ka yɛla ni. Yimo yɛla ni a piri ma o noli ŋɔ zuɣu a ni ŋmɛri ti o daŋa. Piriba. Yimo yɛla ni. A yi bia ŋɔ. Sonya yɔ sonya di nyahaya ka a tuma. Nyini nyini. Ka a tuma ni ka nyi yɛli o kumma pahi. N piriba. Naan di so. Chɛ ka o leei chɛ ka o ʒiya guli a zuŋɔ ka chɛ zuŋɔ o yi yi ka chɛ a a kani a ni nya ni yɛn tum a dun shɛli dundɔŋ ni. Di garigu. N mi ni ka ka a yurili m nyɛli. Di garigu. O hal o halli m bala. O tuma din di o. O halli m bala yino yɛla. Di zuɣu di garigu. Man bi gbubi o n bi gbubi a taali. Nyɛ yiri mali hali suŋ a naan be yili ŋɔ. A naan be yili ŋɔ. A gba naan ʒi a doo yili. A ni A gba naan ʒi a doo yili. Hali shɛli a ni mali maa. Sonya. Hali shɛli a ni mali maa. Wai, taɣimi halli. A yi di bɔhi ma, maa bi mi din chɛ ka n kana ti ʒiya maa. A yi di bɔhi ma, a naan baŋ din chɛ ka n kana ti ʒiya maa. Ʒiri ya ʒiri. A ti taɣila bi mi. A ti taɣila bi mi. Ka yɛn ti yɔŋ ka ninsal kum mi li. Ka yɛn ti yɔŋ ka ninsal kum mi li. A yi yɛn ti ʒiya, ba yɛn mi li mi. Nyam ʒiri la. A ta ka zaa nyɛla ka a lahi ʒini a doo A bi yili. fɔi bɛ nimaani ka n kpɛna paagi a duu ŋɔ ni. Hafiz. A kpɛhi ma yɛla ni ka bɛ a maŋ doo. A mi a bɔhi ni yɛla ni. O nyini n daa ku mirisi ma hali ka n chaŋ ti bo gadabisi. O ka a suhu saɣim, a suhu na yɛn saɣimmi. Gadabisi nyini n-ku mirisi ma hali ka n chaŋ ti bo o. Dama bɔ n-chɛ ka n yɛli lala? A nya gadabisi a ni daa ku niŋ ka ti chaŋ ti bo o na, ka nyin chib naai shɛli n-nya o ni duɣiri ma kotulin shɛli dundɔŋ ŋɔ ni. O kul bi be ma viɛnyɛla hal biɛlabiɛla biɛlabiɛla. O bi tiri ma jilima, o bi tiri m piriba jilima. Jilin chee di ku kooni. N ti yɛn yɛli n dam ka o yɛli n yi. Di zuɣu man ni yɛra ŋɔ maa yaa, bia maa n yɛn chɛ o mi. Gadabsi. Saha ka gadabsi yɛtɔɣa ka a yɛra ŋɔ. A nya gadabsi yaa, ma ni daa nya binshɛɣu gadabsi ni ka yɛli ni a bu ma maa, lahibu maa nyin na bi nya li. Dinzuɣu a ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa, di ku tooi sabi. Maa mi ka tam kam, ma mi na yi gbibi fiila, m bi chɛri a yubu tira. Ku zaŋ n suɣuro, paɣa ŋuna shee suɣuro ka a zaŋ gbibi o. A wum, shee suɣuro, nyama, a nya gadabsi, bi suma. O yɛn dɔɣi tab. Bi suma n-kuli kpilikpili o puli maa ni maa n zuɣu niŋ nimmoo ka che yɛtɔɣa shɛli a ni ʒe yɛli maa. A wum a gadabisiya eh gadabisiya n yi zaŋ suɣi o biɛɣuni a ni la. Amaa a ni yɛli yɛtɔɣa shɛli ŋɔ maa mi ka a ti mali A yɛli ni a daa nyɛla binshɛŋɔ ni maa, yɛlimaŋli ka a yɛli maa. A daa shiri nyɛ binshɛŋɔ ni. Fitiina ŋuna a daa nyɛla di o ni, amaa ka lee zaŋ fitiina maa na ni a ti zaŋ ti ma ka be a niŋ bee ka lahi. A ni a yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, a yɛn ku deei li. A yɛn gadabisi ni ku yɛli ni karo ŋɔ ni karo. A man pun yɛl o ni niŋ ma shɛm. Lala din zuɣu ku tooi wuhi ni a kari maa paɣa. Ka dabisi bi niŋ di mi wuhi ni a kari maa paɣa. Yɛl shɛŋa din yɛn chɛ ka a kari a paɣa beni mi, amaa ka gaaya ni gadabisi bi tira jilima o dɔɣi, ka o tulim buɣi o dɔɣi. Man naa, ni go, ni go n-naan wum li. Di di nyɛla di di miimi hali nti paai ni a kari maa gadabisi ayi ni ŋɔ, a daa naan yɛli ma na. N zuɣu kpɛɣu ti chɛ la a yɛtɔɣa maa, ka lihi din be tooni. Ti ni yɛn niŋ shɛm ka ti bukaata m-mali. Dinzuɣu ma ni nya ti ni yɛn niŋ shɛm yaa, a nya gadabisi. Di pa shɛli n-ŋɔ yɛtɔɣa ka o bɔra. O bɔri ni ti mini o ʒini ka ti di o fiila. A baŋ la n yɛl o yɛtɔɣa pam ka o taɣi di zaa ni di ku nyɛ shɛm zaa ku bala. A nya a yɛri maa, ban so zaa biimi ka a yɛri maa. Yɛtɔɣa bɔŋɔ a bi yɛl o, fiila n-kani, di fiila n-kani ka m bi di o. Di yɛn ni beni, di pa m mini a zaa yi ʒini, zuɣuri a yi tɛha gari zuɣu yini tɛha. Bali bɔɣa nyin yɛn yɛl o maa. Nyin dii chɛ ka ti ʒini, ti mi o yi ʒini yɛla kam ni taɣi. Ai! N ku nyɛ paɣ suŋ ŋɔ ka ti ʒiya malila gadabisi niŋla wula o niŋla wula. Chɛ ka ti di o fiila. Ka viɛlim nyɛ ninvuɣ suŋ o suhu maa palli maa n-nyɛ. Aha, wula la? Mani. O piriba? Eh. Domin yili ŋɔ yɛla maa ni be shɛm, m bi bɔri ni yɛla ŋɔ maa ti tam n zuɣu ni. Di zuɣu ni a be so ti diri ka di viɛlim pam wula. M piriba, paɣa so di nyɛla yili ŋɔ yɛtɔɣa bibihi ŋɔ maa zuɣu ka a yɛn chaŋ. Nyin pahi so m-be di malibu puuni. Hal sɔhimi a ni sa chaŋ ti paai namba pira tɔɣisi o binshɛɣukam din niŋdi yili ŋɔ. Di zuɣu zuŋ suɣili m-piriba. Nyini m-be yili ŋɔ n-gbibi ti. A yi chaŋ ka chɛ ti, m bi lahi mi ni niŋ shɛm. Di zuɣu ŋɔ gbaala a gbali ka a leei so. A nya yaa, eeh, a nya gadabisi yɛla ŋɔ maa, n jɛm ni o ti chaŋ ka di zala ni mani n-kar o. Di zuɣu ka n yɛn chaŋ gɔrim ŋɔ maa. N yi chaŋ gɔrim maa di pa shɛli Din kɔɣiri ka bihiri ŋɔ maa yi na chaŋ ha di pa shɛli m-baligi. A ŋmari ʒiri pam. A ŋmari ʒiri pam. N kari ŋuni mani ŋɔ n ku kari man yili ŋɔ. A ba na bi dɔɣi. Man ba nyini ŋɔ a ba na bi dɔɣi to kari ma yili ŋɔ. Man yi bi kari a yili ŋɔ, nyin ku tooi ku buɣisi kari ma yili ŋɔ. Biɛri ŋɔ yaaya, a yɛn chaŋ yaa, a chanimi. Din ŋma ʒiri ni a yɛn chaŋmi ka je chandi. Bee di daa chɛbisi asibaasi maa amaa di chɛbisimi ni a yɛn gomi. Abba! Gɔri n-gaŋ ŋɔ maa, asibaasi la naa yɛn gomi ka bɛ yɛli a ni a chama, ka yuŋ yaa di lan paai ka ya naa yɛn gomi. Wula ka a ku bɔri ni a chɛbisi je chandi ka chɛbisira? A ni je chandi maa zuɣu maa di chɛbisiri di chɛbisibu piipiyi ka a chɛbisiri maa. Lala wula ka a bɔbi ti yili ŋɔ lala? Wula wula chɛbisiri piipiya? Abba! Hey! Yini! Fuma noli nimaani! Karimbaani ŋun ka a yɛri la. A mali karimbaani pam Naawuni zuɣu. Yi ŋɔ a bi shiri o Naawuni zuɣu. O kpɛ karimbaani. Abba! Bɔ n-niŋ? Yini! A bi yɛli na. Abba, paɣa bɔbima. Ma ŋuna yili shɛŋa din yiɣisi zali naba zuɣu pam a bahi ka laa yili. Bɛ le laa yili, yili pɔŋ, yili chɛra, yili ŋuhi ŋɔ maa, yili ni ku gba tiŋ ŋɔ maa ka bɛ zaŋ ninsal na ti zaŋ niŋ di ni n-yɛn bɔbi kuhi o. N kuli bɔbimi halli n-ti ya ni n ti lahi zahim zahim li ni ni wula. Oh! Hmm. Ni wula a be doo yili wula buŋ n-nya a? A be doo yili buŋ n-nya a? A ʒi a yiŋa ka bɛ kuli doo yili. A yi ti kpi bɛ ʒirila duu luha zuɣu. Bɛ bi yɛn ʒi duu luha zuɣu o. Bɛ kuli yɛn jila gballi din tu ni bɛ gbi gballi shɛm n-kpahi n-niŋ di ni n-sɔɣi jilima ni ariziki. Man bɛ ni chɛ ka shee je pɔŋ zaŋ ma na ni o ti zaŋ tiɣi o gbuni. Man ku niŋ lala. Di ŋmani di chihira. Di yi booni di lahi pun nyɛli ha. Hali man ma gba, m ma bi bɔbi ma, m ba bi bɔbi ma. A ni kana ka shee kom pihi ma alaha ni bi bɔbi ma ni ni wula. So yi mali laɣiri gba ka yɛn bɔbi ma gba di bi biɛri ma ti pahi faralana. Di bɔ nyɛli. Di bo n-kuli nyɛ zuu bilifu ŋɔ maa di bo n-nyɛ li di bo n-nyɛ li ka ninsal bobi kpe hali ti yɛli ni o di lan zahim zahim na ŋɔ du puɣi bilifu ŋɔ ka ninsal zaŋ li bɔbi niri hali ti yɛli ni pɔi nina wula a bi zɔri Naawuni a bi zɔri ninvuɣu a ni kuli mirisi ma ti tabili dikpuni shɛm ka m bi garigira maa a yi bi zɔri Naawuni ka daa niŋ bo cheche din na ka a ninni. Nambo cheche lan ka a nini. Biɛɣu yi dee ka a pama mini yɔŋ gba, a ku tooi bɔbi mi gba bee lee din ka n-kpalim. Laɣiri lan yi kuli ʒi a kuli o yiŋa, naanzu ka kum ti kuri a, di bi zabiri ma ti paai a fara lan kpe. Fara m mi gba mi ni na so su ka o zaŋ a kuli o yiŋa ni o ti zaŋ a ni o zaŋ leegi o daa paawa ni o shee je piri ba. Sokam yɛla bi zabiri ma ti paai shee je piribu ŋɔ maa o yɛla dini m-biɛri ma. Ŋun kpiɔŋ nyin kala ni o tumdi tuma, a ni nyɛ ŋun yɛn nya a tumtumda a ku baŋ. Bɛ ni yɛri maa, a ni a yi nya a yɛn ku so a ku baŋ. Man ŋuna man bahi kani man ŋuna shee je zaa ha. Shee je zaa ka man bi lee yɛn ti jilima, dama di pun kuli na yiŋa. Suma maa na yaɣiya. Ti pali ti nyɛ eh moto kia tima na ka di be laa TV ŋɔ maa n dee hali di kuya ni yɛn nyaɣila baaji ka TV ŋɔ mi. Hey nyini n yigi TV din. TV ŋɔ. TV ŋɔ bi chani shɛli a TV din ka a. Ma chani shɛli la ŋɔ TV din TV ŋɔ. Eh. N daa ʒila TV na. Eh a TV. N daa bi ʒi TV na ka yi laɣiri ka a zaŋ Ka TV wula. Shia. Bɔbu ma ŋun zaya maa. Shia shia Nyɛma nyɛma dada kaami n je to n je fai. N nyɛli la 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 n daa n bi bɔri fai. Ka n ti fi nyɛli a tamla a ni daa niŋ shɛm dali yɔɣu. N laɣiri ka a daa paŋ zaŋ dali bee a bɔri ni n teegi a. Eh? Ka n ni daa paŋ maa n daa bi labisi a laɣiri paai. Bɔndali, dahindini, a ku tooi karim mani, mani yɛn zaɣisa. Saha ya chɛma, pupɔbilifu ŋɔ nyɛ din sani. Ya kuli daa be. Binshɛɣu daa kana maa man daa dali. A ŋma ʒiri pam. Din sa bɔ ka din sa ka a daa da. Din ka a daa da. Bɛ a mi la bɛ mi la a pili. N mi a pili. N mi a pili. A daa zaŋ sɔŋ sɔŋ duu ŋɔ ni dooni maa ni di nyɛ a daa daya maa. TV maa yɛn yirigi mi ŋɔ yɛn yirigi mi binshɛɣu kam yɛn vami hali binyahari wufa ni ŋɔ. A bi chɛ shɛli zani ma zani ma kahima ka labisi kpuɣi ma kpuɣi labisi a bi chɛ shɛli wula ka yɛla. Bɔ ka a ni tooi niŋ ŋun puɣiri n puɣiri ka ti pa n puɣiri. Wai, eh gafara ya. Oi, amara. Oi, gonya. Eh, wabia. Wabia ye la kan bɔhira ma wabia. Ai ma ye taala kwa ka ti kɔri. Tima ku wula ni sa kpɛra dɔmna ŋɔ ka ti tiri ma kɔ ʒi ʒi zuɣu ka n kpɛra. Eh? Ŋun la wula gadabsi maa wabia. Ai, o o bi yɛn kaman di chani maa. Wai. Man dii yɛn chaŋ ti niŋ sandaani ka o kuna. N ti niŋ o? N ti niŋ sandaani ka o kuna. Domi o chandi ŋɔ maa yɛlimaŋli n-ku ŋma ʒiri. O yi yi yili ŋɔ, yɛlimaŋli n-ku ŋma ʒiri o di yi yili ŋɔ di naan niŋ ma nyaɣisim. Dam biɛhi shɛli o ni be maa ka paɣa biɛhigu m-bala. Dinzuɣu o ni yɛn chaŋ ka di nyɛla n zuɣu ka o chani ŋɔ maa, di sandaani timmi kaman din kana ti niŋ sandaani niŋ o ka o kuna. O ti lan chani ka di nyɛla o chanimi ni o mini o yidana zuɣu. Aai, di saha maa n yihindi n vuŋ naba chini. Di yaha vuŋ naba chini. Dinzuɣu a ni kana ŋɔ maa, a niŋ ma nyaɣisim pam. A yi di saɣi. A naan deei n chandi maa chaŋ. Wumma, ni kpɛna ŋɔ maa, Naawuni so ni mi lan yɛn paagi o mi, ka ti bi paagi o maa, to o suhigu m-pali o maa. Dɔŋ yi di paag o dundɔŋ ŋɔ, Naawuni zuɣu n-di ko n-ŋme bɛ ku o kpe ka bɛ kpuɣ o ti kpi. Lala ka n deei niŋ o. O bɔhiri viɛnyɛla ka bi tɔɣis o. Man nyɛ n dan chiri bia yɛriga, pɔi ka daa kuna ti me yiŋ o. Oi, ka a miri kpa yɛla ti ti. O vihi viɛnyɛla ka bi bɔh o. O vihi viɛnyɛliŋga, Lala ka a bɛn ta yɛl o. kuli yili. Ihi! Tɔri zuɣu n-nyɛ a yɛltɔɣ shɛŋa maa yaa. Sandaa shɛli a deei tim ŋɔ maa, Naawuni zuɣu n ku saɣi li. N ku saɣi li o ni tiri a ni ni ti ti shɛli ŋɔ maa. O bua, o mi ku bua ka lahi be yili ŋɔ. A baŋ la a be o, ka o ku bua ka lahi be yili ŋɔ dundɔŋ ŋɔ ni n-niŋdi bo. A zuɣu, a zuɣu ni tooi chɛ ka o yi yili ŋɔ ni pɔbu ni neebu. Din tooni. Oi, n zuɣu ku tooi chɛ ka o yi yili ŋɔ. Bɔzuɣu? A nya yaa, o ni chaŋ ŋɔ maa, o ni chaŋ o bee n-tɔɣisi o ni niŋ shɛm bee o ni be shɛm. Tombiɛŋ gari. N yuli ka o yɛn dandi, o yɛn ʒira. Tombila m-bɔri yɛtɔɣa gbaŋ. A nya ni ku kpɛna ka bi paagi o maa, yan lir o mi o yiŋ maa ni. N mi, ayi! Di lir o. Chɛ ka chaŋ! Man ni bɔri ni a niŋ shɛm, man bɔri ni a gari ti niŋ sandaani niŋ o, ka o kuna. O yi ti lahi chana, di saha nuu kani. N ku lahi niŋ sandaani m-pa bia n-gali shɛli zuɣu o ni nyɛ ti ŋɔ. N niŋ paai. Di ka taali. Tɔ di pa taali. Di pa taali a ni yɛli shɛm maa, n wumya ni chaŋ o yiŋ maa ni nti niŋ a ni bɔri shɛm maa. N wumda. Ee, yɛlimaŋli maligu mi zuɣu ka n kana ŋɔ maa. Ɔ zuɣu puni ŋɔ maa ŋun bubi maa bee di kpahibu maa, di ti chɛ ka di ŋmanila shintaŋ ka n dee n-zaŋ kpɛna. Ee, dini n-nyɛ kadama dee Ti zaa mi ni shɛtɔɣu ni gɔrim, to pirila shɛtɔɣu ni gɔri maa. Yɛlimaŋli ŋuna go n-kpɛna n-ti zo paɣa daadin gbe yiŋa. Dini n-su o mini eeh n dapali paɣa n yɛrila kaamidu paɣa gadabisi. Bɛ nɛrigiya biɛla ka shintani maa kpe bɛ sunsuuni ka gadabisi pirim di zuɣu n-labina dundɔŋ ŋɔ ni nti beni. Bɛ ŋmala ʒiri. To di mi ni niŋ ka di yɛmaŋ ŋun mi ŋuna mali zinli mi nyina ni ku bɛ nolini maa bi gba zabira bɛ ka la bi mi ku zabi di bee chaŋ shɛli ka biɛhigu maa lahi mali bi sunsuuni ka bi zaa bukaata maana. To ka n dee yɛ dee n dolina n ti niŋ sandaani n zaŋ ti a ka a mi zaŋ niŋ dadabisi ka zabili kpi ka shitaani kpi ka o labina dundɔŋ maa ni n-ti tuhi biɛhigu maa ka biɛhigu maa chaŋ viɛnyɛliŋga zaŋ ti ti. A bi yan yɛri ka n deei man fo ka di niŋ ma kaman saani bee lahiʒibisi bee dam. Ma damu ma daa din be ko ba ma laa ka tili deei n po yo paa fɔŋ maa zaa ka sokam gbubili ka n ti boli o maa. Laa ka bi gom mi o. Damu. A mi bɔra daa din be. Tɔri kanina ka n deei n kaŋɔ maa na. Dom ti zaa mali tɔbu bukaata. Ŋun ka dabisi mali ti bukaata ka ti gba mali o bukaata. Bɛ ŋmala ʒiri. To bi baŋ gbaabu mini bi baŋ shibu pa din vubiri gbana ka di ku hal tooi shee luŋ gba. Di zuɣu ni taai ni yɛltɔɣa shɛli zuɣu bala. Di viɛla. To. A kandina viɛla. To. Din ŋɔ di nyɛla a ŋuna ni labi di nyɛla wo kamina. O bɛ kpahi dundoli ŋɔ kpahi shɛli n kpahi a shiri ku kana ti kpahi niriba dundoli ŋɔ maa ni wula a yɛn saɣim la gate maa a ni sali ŋmari saɣim pari o zuɣu ni gba ŋun lan tum tuun shɛli di lan maa ni tum maa bee ŋɔ pihi ŋɔ maa n yaa bala. Pa bihi shɛli Gaddafi karama ka a tu shɛm maa man nyɛ sheeje daan duuri ŋɔ maa man danjum maa n tɛha ti niŋ bi mi ma viɛnyɛla bee a bi wumdi n yuli maa yiŋɔ tiŋgbani ŋɔ. Ka nyɛ ni kpahi dundoli maa shɛm maa ma jɛri n kpahibu n bala hali bia gba ku lahi saɣi kpahi dundoli ŋɔ maa a ni kpahili shɛm maa maa di yɛn kpahili n daan buyi buta man saha geeti maa di naan yaai lu maa gba ni ku niŋ shɛm hali binkɔbigu gba ku lahi saɣi niŋ. Ka di zuɣu Saɣiya ni a tuma. M ba pira, naa n-deei n suhigu. Ee, di zuɣu di saɣi ni a tuma. Ya naa n-deei n suhigu, a niŋsim Naa n-je so dini, a gba ma pani. Wai, a ba yoli, a ba yoli o ma ŋun pani. N lab nyaŋ niŋ o bali lana bahi di zuɣu. A bahi ka bi yɛn ni bi parimi kaman paara. Ka zɔra mi n tuwa ka bɔni n tuwa ma ka ale kuma mi voli bee o kuma ma voli ka di naai. Ai nyɛma ma ni ka la shintaŋ na yili ŋɔ bi mahila n suhu ka n zaŋ suhu maali kpɛna ŋɔ maa yi zaa dundɔŋ ŋɔ yi ti na naa zuɣu ni n kɔhi kpuɣi ya mi n voli ka di naai ni tooi niŋ la. Bo bo bo. Yɛn ŋɔ yaa ka zuɣu kpiŋ la nyɛma. I ka bɔni. M ba ni daa diri wahala ka n chani shikuru maa la, n wa dali zuɣu ka o daa diri wahala maa. Wa dali? Dunia to Ghana law puuni yaa, di zami ni a liri nira o yiŋ ni a ti bu o ni tooi ku kuwa ka kaman ku kuwa ka bɛ ku vohi ti labi kaman baa n-kpi la ka dabili ku tooi bɔhi. Di zuɣu nyɛma a nya yi binshɛɣu yi zaŋ be yi yili puɣibili maa ni, yi lala yili chɛra maa n-niŋdi maa yaa, di ku tooi kana yili ŋɔ. N yɛn bɔŋɔ, a ku tooi darigi a maŋ ka darimi a mali a maa ni a kana kpe na. Gana looni yɛli shɛm maa yaa. Ku zaŋ a ku shɛba a luɣili. Ŋuma, tɔhi ŋɔ ko ban gana looni yɛn ni niri yɛli a yɛn nyɛ kuŋɔ maa, a ku o baa n-kpi, naɣila o zami. Bɛ yɛn bɔsi tusa maa puuni ni o zaya nyɛ kuŋɔ. To bɛ yi zaya, man ba ni kɔ Naawuni yi zaya ka a ku ba Naawuni ni bɔhi ma ka n yaa ni bɔhi ma pahi, man mi a yɛtɔɣa nyɛma, a nyɛ a bia ŋɔ. Ka nir ku to a bilifu ka a zaŋ a yɛla dabili o, zaŋ a yɛla chɛ ma. A ni yɛli ni n wum a dali ni yɛli shɛm la, a wum o ni yɛli shɛm bee? O bi zaŋ paag a? M bɛn ʒiri zaa O ka bi ŋun zaŋ ʒiri paag zaa a? kana. A na yɛli a ni zaŋ kpukpal ku ku ka a noli, a bɛn ŋun lee ʒiri zaa kana. M ma, a yi bi yɛli bia ŋɔ, a yi bi yɛli bia ŋɔ n-deei daŋa. N ku yɛn kabigila o bɔɣu n-ti o ninvuɣu ni. Di garigi o yuma o yɛla ni. Ninsa kul ni darigi darigi ŋɔ ka dari mihi mili ma n-kana yili ŋɔ ni o ti lan tuma pahi n yɛmaŋli zuɣu ka di wuhi ni A wula. kuli n-kuli ma o ku tooi yɛn liriti ti na yili ŋɔ, a ni kuli ka yi. Guri ma o kulisi. Guri ma a biɛli kulisi. Bɛ yiŋ maa mi naa ka bɛ pun niŋda m biɛhi m maa. Sɔrɔ sɔrɔ kaman gari. Banim ni banim pun niŋdi la. Nyini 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 ka dabisi ka a bi zɔri ma. A bi zɔri ma. A bi wum o turi ma To maa. mani ka a ŋme ma n che lala. Mani ka a ŋme ma. Ya mali a ka a niŋdi Wula. ka o turi niriba maa. A gba noli ku yaɣiya. A noli yaɣiya. Bɛ yiŋ maa naa ka bɛ pun niŋda. N ma maa ka a zabiri o zuɣu ka o nya o nya naŋgban turi ban gari o maa. Ka laa ka a niŋ ka o shee a nyu o o o a tim o na ka o ka a ti tuma turi shɛli. Kamiru. Kamiru a bɛni. Yimna n yɛn kpɛna yimna. Kpɛm ku yimna yimna yimna. Na yiŋ ŋɔ bɛ wula. Ee Kamiru a boli nyɛma. Ba piri nya. Ka a ba piri nyɛma boli chaŋ tim ni bia na ti bola ka a zaɣisi boligu maa. Ba piri n bi zaɣisi mi. O ni daa kana n daa chaŋla soli m paɣibu na mini na kubo. Kamiru kana soli gari ma mi. A ni zaŋ ma zaŋ taɣi soli bee o? Bee a ni chɛ soli maa Naawuni yi tahi yɛtɔɣ biɛɣu ka tiŋa. A ni nya yɛtɔɣ shɛli soli maa ni, ŋuni ka bɛ yɛn zaŋ li paai ka a ti zaŋ soli taɣiri ma. A ni daa yi soli maa kunna maa, to a chaŋya, a ni chaŋ kuni maa na, a daa chihiri ni a doli na ti wum yɛtɔɣ shɛli zuɣu ni boona. M ba pira m paabu na n-na ku bɔŋɔ, man di na yɛn yeela nɛma ka Ka a taɣi paabu na nya a ŋmarisiri pam, m bi mi la a soli nɛma, ka kom ka a su ka fiɛbi ni a deei a chaŋ laalaa maa, ka ti puni shili ka a mali maa, ka ti wuhiri ma ni a paabu na naba. Ee, to n ni kana na, a kana ni a bi kana, man kana. To di zuɣu yɛn yɛla la ni daa boona ni yɛtɔɣ shɛli zuɣu. Ee, gadabisi mi zuɣu ka n deei. N daa timna ti boona maa, domin Dagbaŋ mi ni a ʒi doli ee chani di lee tu ni a mi doli yi bɛ ka lala. A mi ku pii baa na ti wubisira, ka baa maa ti yi dahin yini ka bi labina. A kuli ni yi na ti nya baa maa ŋun kpalim luɣ shɛli. Ka boli ku chɛ ka daadam ni zabiri a min o kɔya biɛhigu ka o ti yi a mi bee a bi mi, a bi yɛli shɛli, a mi bi mali ti shaawari shɛli ka fo. Tɔ di zuɣu kamina ni nti yaai a zuŋɔ dabisili ŋɔ ni gadabisi ni chaŋ o chandi shɛŋa maa yaa dolisim o naba, karim o naba nti bɔhi o zuɣu o beni ka bɛ labisi a paɣa ti a ka o kuna. O mi yi kani ka be a luɣili kam ka bɛ lan baŋs a, ka a baŋ a yɛn niŋ shɛli ka o labina ni kana ni yɛtɔɣ shɛli zuɣu m-bala. Di zuɣu karim o naba. Ba pira, Naawuni zuɣu, gadabsi ŋun yɛtɔɣa ŋɔ ŋuna a di saha naan yi di yɛla ni. Naawuni zuɣu, man suhigu n-deei ŋɔ maa. Gadabsi zuɣu, man ku karinla Alkur'aani ka n daaduwa pali maa. A di mi o ni niŋdi ma binshɛɣu shɛli gba, a naan ku saɣi ni o labimi na. So man daaduwa n-deei ka o chaŋ maa, so man bi lan bɔri ni o labina. Kamir taɣimi yɛtɔɣa a daaduwa ka di nyɛla a karila Alkur'aani maa ni o nahi yɔɣu bee? O kul o yiŋa, di pala o nahi yɔɣu, man lan jɛra A mali a ka a yɛtɔɣa maa wuhiri ma. To a mi ni yɛli yɛtɔɣa shɛŋa maa yaa, jɛrilim hankali puuni yɛtɔɣa ka a yɛli maa. Teemi ni shɛba bia bala, ti mi gba dɔɣirila bihi paɣiba maa. Bɛ ka la, a ni yɛli yɛtɔɣa shɛŋa maa, di di ku pirila nyin maŋmaŋ ninvuɣ so ŋun ʒiya ŋɔ maa a jilima ni a ninsalisili zuɣu. Bia maa bi daa naan zaŋ o ti a. Ŋun lahi ga dabisi ŋɔ maa, to ti ni ba mo ka bɛ daa lihi ka zaŋ o zaŋ ti ti ka ti zaŋ o zaŋ ti a maa, a di bi saɣi ni bɛ lihi ka ti a paɣa, a di na saɣi paɣa gbibbu. Nyɛbu shee je yoli, ka bɛ kana ti yɛri a din yɛn niŋ ka biɛhigu mali ka bia maa labina ka ti leei ti ninvuɣ maŋa m-mali ti jilima, ka a ti tɔhiri ma yɛtɔɣ shɛŋa tɔɣisir o. A baŋ ni bɔhi zaa kpe ka yi ka a baŋ shee je ŋɔ. To a bi kari o naba gba nyɛ n yɛl a mi zuŋɔ dabisa a yi bi kari o naba bia maa gada so wa kuna so wa kuna biɛɣuni ni bɔri ni zaŋ yɛtɔɣa shɛli ti a ba. Ba piri o ku kuna a yi bɔri o mi a o kuna ka a zaŋ o lɛbi a paɣa ka ŋmarisi ma ku deegu. Mani ka zaŋ o lɛbi paɣa a ŋmarisiri pam o ku kuna ka lee nyɛ ai nyini Kamiro Kamiro mani ŋɔ yɛla yɛtɔɣa ka a kpɛri duu ka voori pun yɔra n yɔri ma bahiri sambani na Kamiro a bu ma Naawuni zuɣu Kamiro a baŋ ni doo nya to nyɛ yɔɔ pun maa ka yina ka ti va a niri na ku ʒe o ka mini a va nyɛ a to yo ma ka ti yɛri ma yɛtɔɣa yɔli ka jɛra domi a ni kurigu dee puni bɛ o shee je kurigu puni nyɛ a la a mini ku tooi kpɛhili mi yo daa duuri wa ka ti wuhiri ba ni o kukuna wa kukuna ka lee nyɛ a yi nyaɣila yili ŋɔ n gɔri bee a yi nyaɣila yili ŋɔ gɔri to n na tooi ku gbaai puuni maa n na tooi ku gbaai li n kabili n kabi puuni maa shee o a bi yɔ puuni maa nyini bu maa ayi ni nyini Pɔpu a na naan pu o n-jɛla. Lufɛti a bi yi bi ŋma lufɛti o daa bi bɔ ka shib dee dee bi mo pooli bala ni bi shib sitiɛbili o daa bi bɔ. A yi shiri ku kuna bɛ yuli n-ti bɔri ni a dɔɣi a barika bihi ka ka hali so ka biɛɣu kam ka yini maa yɛn duɣira ka di nyɛla nyini paɣa ŋɔ ŋun mi daa niŋ m piriba shɛm a piriba nyɛla m bo m piriba. Di di bi viɛli gba ni o kuli yɛli ka n yɛli yiɣisi di ti yɛn niŋ suui paya. Di niŋ maa zaa n nyɛla ninvuɣ so ŋun niŋ li. M mi daa bi mi yɛtɔɣ shɛli din kani n suhu ni hali ka n ti tumdi lala tuma ŋɔ. Ka n ʒi tɛha di zuɣu ka dabiɛm gbaai ma pam. Ka ya yɛn chɛ ka n kana ti gbaai daa gbali na, ka a chɛ n-taali pam ma ni ni daa be biɛri shɛŋa maa zaa. N tum taali n-ku lan pahi ba. N yi bi suh a ka a chɛ m-paŋ ma bee n yi bi bo chɛ m-paŋ a sani, n ku tooi dɔɣi alibarika bihi dundɔŋ ŋɔ ni. Paɣa kam mi suhirila Naawuni ni o kuli doo yili nti dɔɣi alibarika bihi. Decision. Mama ko ba taali. N ku bɔri ni a yi naai chɛ n taali pam maa. O ni chɛ a taali. Taali kam a ni tum o ni chɛ a maa zuɣu dabisa. N di lee n suhi a mi ka a gbaagi m piribi gbali ni ka tim sambani ni ka chɛ ni daa tum tuun shɛli zaɣ biɛɣu zaa m-bala. A nya m piribi ŋɔ shee a ni daa chaŋ nti tim sandaani maa ŋɔ, ka ma naan ku damdi n sani n-tim sandaani shɛli niŋ ma maa. Di yi paai ma ma n-chaŋ ti tim sandaani niŋ o, ka di nyɛla mani n-chaŋ nti tim sandaani niŋ o. Di yɛn ŋmanila kaman mani m-bɔri maligu a mini o sunsuuni ka kana ti yɛl o yɛtɔɣ shɛli din yɛl o maa. Amaa di yi niŋ ka di nyɛla nyin maŋmaŋ n-chaŋ ti yɛl o, ka m baŋ ni kamani a taɣiya bee a bɔrila maligu ka kana ti yɛl o maa. Amaa man yi chaŋ ti yɛl o, di yɛn ŋmanila mani n-yi a nyaaŋa a bi mi di yɛlinkpani ka a ti yɛl o. Di zuɣu din kuli nyɛ shɛm lala shee nyin maŋmaŋ chaŋ ti gbaagi o gbali n-tim sandaani niŋ o kaman a ni tim niŋ ma shɛm maa. Amaa man sandaani maa ŋɔ n-di ya zuŋɔ n-di ya biɛɣu. Naawuni ŋɔ, to nyin dee tim sandaani maa niŋ m-piri ba kaman a ni tim niŋ ma shɛm ŋɔ maa, ka o yi deei sandaani maa, n ni chɛ a wum nyaɣisim. N yɛli ni surprise a laa ka n yɛra. M paaya pam. N nyɛla ninvuɣ so ŋun yɛn chaŋ ti n gbaagi m piribi gbali ni ka so chaŋ paŋ n sani. N niŋ viɛnyɛla pam. Kam ka n yɛn niŋ ka dundɔŋ ŋɔ mahim ka ti zaa beni ka di nyaɣisa ni mama. Bɔnfa, yiɣisim a chɛ a ŋun nyaɣisim pam. A ni yɛli shɛm maa n wumya. M bɔri ni n deei n-chaŋ daa polo labina. Ameen. Gafara. Eh garba. Wai. Kamilu. Kasima babba. Yau na ma? Na. Ti dabisa ayi. Na. Bihi maa? Alaafee. Paɣaba maa zaa? Na. Na. Ti gbɛhiya bee o? M-po. Gafara. Gafara. Eh. Wai, kama alaafee ka a deei. A ti daŋ yibu kpɛma na la. N alaafee bapira. Oo. To, ni ŋuna wumda. Bapira. Eh? Alaafee ka n kpɛna ŋɔ. To. N yɛn bola paɣa pahi n paɣa zuɣu. N yɛrila gadabsi. Di zuɣu ka n kana ni n ti ti a tibili. A yɛn bola paɣa m pahi gadabsi zuɣu? Eh, n bapira. Kamidu. Gadabsi wa ŋɔmi. O bi ŋɔmi. Ka o nyihimi. O bi nyihi. Ya din ti chɛ ka a yɛli a yɛtɔɣa maa ka m bɔhiri ŋɔ yɛtɔɣa ni ŋɔ zaa bi yi shɛli pahila Kamidu. Ee, ti ni tim gadabsi yiŋa n-ti puhi ka bu o, ka bɛ zaŋ o zaŋ ti ti, ka ti kuna ti zaŋ o zaŋ ti a. Di zaŋ o chira a la nabo. Ni bɔri ni m bɔhi a shɛm m-bala. Dambala ni ka ti naai yɛlli kam ka bɛ kuli sona, Gaambanda, banda cheena. Kpini, bɛ pala chira ata bala, ka a pun lahi bɔri paɣa. Ka a mi do a kana ti yɛli ma yɛtɔɣ shɛli o, a ba piri n-nyɛ ma, a mi yɛlli kam puuni mani gati di tooni, hal ŋun gadabisi maa ti ni daa yɛn bo ma n-daa be di tooni. Bɛ ka la, to amaa a ka ti yɛli ma yɛtɔɣ shɛli o ŋun yaa, n na bi saɣi li zuɣu, n na bi saɣi li biɛɣuni, di daa ku tooi bo. Di zuɣu ni m ma yɛtɔɣ shɛli n-tiri a m-bala, di zuɣu di labimi yiŋa nti dahi tɛhi pala yaha. Ni wula? M ba pira, Eh? Man mi din be ma shɛm ka yɛli ya yɛn bola paɣa pahi gadabisi zuɣu maa. Di zuɣu a nya ni kuya ya yɛn bola paɣa pahi, ya yɛn bola paɣa pahi o zuɣu maa. Ma yɛn bomi pahi. Ka di nyɛla, iin, ka di nyɛla a yaa ka a yɛn zaŋ bo pahi bee? A yaa bee o nyin su a maa, so bi su a. To a nya a ni yɛri yɛtɔɣ shɛli ka n yɛli ni m bi saɣi li ka a yɛli ni a ni niŋ li ŋɔ maa, n yɛn yɛl a mi a, a na bi yaɣi ŋmɛri fa. A ku ʒe shɛm ka deei taŋgali polo ŋɔ maa, n ni tom ku gbaag a, n ku gbaag a nuu ni ka a kɔŋ fɔbu, ka n niŋ a ni yɛn niŋ a kam zaasa. Ni tooi ku bu a tooi bu a ti bu a m-pun pabigi a zuɣu. Babura, man ni ku yɛl a shɛm bala, man yɛn bɔla paɣa pa o zuɣu. A ni na wumma nyɛ ka a miri o, labimina ka bɔhi bɔhisi. A ni na ku chaŋ ti zaŋ o na ŋɔ maa, ti na nyɛ yɛtɔɣ shɛli ŋɔ ni din yɛn wuhi ni kadama nyin ŋun ʒiya ŋɔ maa, ee, doo n-nyɛ a. Ti na nyɛ alaama shɛli ŋɔ ni, o na mali tahima, o ka tamaha, ka lan yi nyaaŋa chana ni a ti bo paɣa na nti pahi o zuɣu bee o paɣa maa a zuɣu ka bɛ daa zaŋ o zaŋ ti a. Ti ni mɔŋ o nima ti ni bɛ a sani zaŋ nim yaŋɔ ka bɛ lihi ti biɛhigu ka daa zaŋ ti zaŋ paɣa maa zaŋ ti ti ka ti zaŋ o n-zaŋ ti a bee ka la. Amaa chɛ a kpa o, a di o di o, a kpiŋkpaŋ m-bɔŋɔ ka n sara. Ah! Nyini m-bala? Nyini m-bala? Ihi! Nyin ʒirila n kuɣinli ŋɔ, a ni daa no guŋguŋ kana ti yiŋa ni a ti bɔri wula ka a daa yɛli ma? Wula ka n daa yɛli? A tammi. A daa yɛli ma ni dahin shɛli n-kani ka nyin ti yɛn gbihi zahim zahinli ni a bo paɣa pahi n zuɣu ti yɛn na di ku nyɛ bini ŋɔ ka a bo paɣa pahi n zuɣu ka daa ka a daa yɛli ma ni nyin dunia ʒii puuni nyin na ʒini zahindi zahindi ni a gbubi paɣaba ayi ka laa ka a daa yɛli ma eh? Ka biɛɣu na neei ya. Paɣa yi ti mali fitiina kaman a mali fitiina shɛm maa, di tu ni bo paɣa pii pahi o zuɣu gba ka paɣa o gba. Takahi tiribu suzuuni. A mi takahi ni nyɛ shɛli m-bala. Ka na shɛb kpalim taha, dini n-nyɛ a takahi. Boo! Dini n-nyɛ a takahi. A takahi nyɛla a chɛ ka n dɔɣi n-ŋmɛya bee n-lɛɛ? N-ŋmɛya bee n-lɛɛ ka a chaŋ ti kpuɣiri paai pahi bini zuɣu? A na tooi tum a yuŋ tuma ni nyɛ shɛli? Hmm. Ya ŋɔ yaa, ya a yuŋ tuma gɔro zuɣu a na tooi tum din nyɛ shɛli? Maa di tum zaa n-dee ni ka ti chaŋ ti kpuɣiri paɣa ni bɔri paɣaba a zaŋ ti pahi zuɣu. Hmm. To n yɛn baŋ zaa mi ka a baŋ. A nya mani? Man ni ʒiya ŋɔ, man kpaɣa, man kpaɣa kuli je nyintaa nyom. Man kpaɣa je nyintaa nyom. Man na ʒi bɔri ni so ʒiya yɛri o mini o nyintaa yɛtɔɣa gba bi ti ya ni man nyɛli n nubiɛhi ayi ŋɔ. Ashe di ti yɛn kuli naai maa, n yɛn baŋ zaa mi ka a baŋ. Ka a che o bɔbu bee ka a che o bɔbu, dama n kpaɣa je nyintaa nyom. A yi bi che o bɔbu, A yi bi chɛ o polo, a nya yili ŋɔ, hee, m mina, yili ŋɔ m mina, ti yɛn soya jinjama n-gɔhi gbuna niŋ nyini ŋɔ. N tɛha mali binshɛɣu A tooi bɔhi lala ka a ku faandi ti kpila ka ka bukaata shɛli ŋɔ maa. Nyini tooi bɔhi ma lala. Bɔzuɣu ka a ku bɔhi ma lala? N yi di vali ti kpila gba, man ka n ŋɔ ka n di yɛn niŋ a? N yi di vali ti kpila, n ŋɔ ka n di yɛn niŋ a? A yaa ku ʒimi ka ti ka yi chɛ ka bɛ dolisi ba ka ti nya alaafee. Time maa kanna. ti daa mi maa nyam din daa niŋ ka mali yaɣa shɛŋa din ka n yɛli to ka n zo bi chani yɛla ni. Ka niriba maa ti yaɣi ma di zuɣu ka bɛ ni ka ŋun chani mali zuɣu maa. Di daa niŋ ka o kuli lan yi kaari la. Ai! Man ni dabiɛm daa gbaai la hali ti ban chani lamlam ni gba man bi tɛha ni di. N zo mi mi ku chaŋ so yɛli ni o yɛn chama di daa ŋmanila sokam nyula tiramoon ka di dariti o ni o tumtum. N zo, ka yi gba yɛtɔɣa la wula? N doo ni daa nyɛ n wula? N zo, man ni daa wum ka bɛ ni yɛra maa zuɣu kaman ti bi lan wum di yɛtɔɣa shɛli. Di zuɣu kaman bɔhiri maa. Man bi bɔri di yɛtɔɣa ti. Kaman wula zuɣu? N ku cham ni n teei di yɛtɔɣa. Ka di nyɛla o bee m-paami na bee din sani ka a je ni a teei di yɛtɔɣa? O yɛn paami na mini bɛ yɛn paai na yaa di bela maa. N ku jɛmi ni n teeri di yɛtɔɣa. To n ma ni lan kana kpe kaman zo ni nyaama a ni di yɛli di yɛtɔɣa. N ŋɔya a problem. Man ni yɛra maa a ni nya n zo la zo. Man mi na lan kpa zɔri gba m ma bihi n-nyɛ ti. Ka din sani a lee o kundi na ka a bɔri bee? Maa mi a zuŋɔ bɛ ni ku kpuɣi o na yaa, o yɛn piigi a la tuma, kaman o yɛn piigi a la yɛla pam dundɔŋ ŋɔ ni. So bɔzuɣu ka a bi yɛn bɔri ti zo? O ni kani o bi yɛn ʒi a zuɣu, yi zaa yɛn ʒimi. A ni di tumdi tuun shɛŋa, o yɛn piigi a mi n-tum di sɔŋda. So di zuɣu ka a niŋdi lan yɛli yɛltɔɣa ka yɛli ŋ-ŋɔ ka di nyɛla bia maa yɛn paai m-mali. N ŋɔya. Yɛn pii ma la tuma. N yɛla a ni tuma nyaŋdi ma. Ihi, n yɛla a ni tuma nyaŋdi ma mi. Man bi yɛli ni a tuma nyaŋda, ka a tuma yi kuli bi nyaŋda, pahigu ka pa ni nyɛli, so m-bi zaɣisi. Din sani nyɛ pahigu maa. O yɛn pii Kpuɣi so na ti zaŋ pa n zuɣu maa, dini n-nyɛ pahigu maa. Dina. Di zaɣ viɛlli n-nyɛ din sani. Di zuɣu m bi tɛhi ni n dam nyaa. Man bi tɛhi ni m mini a ni doli maa, n yɛla zabiri a mi. So nyuli ka a zabiri shɛm, bɛ yɛn kpuɣi pa a paɣa zuɣu ka a pa bintira. Nyuli ka a zabiri maa, ka n yɛn yɛli ka a pa bintira. N-ŋɔya Shamsi, bɛ tim a mi na, bɛ a maŋmaŋ ku kana ni a ti tuma ka chɛ. M bi kamina ni n ti tuma, n zo ni nya a la ka m mi ni n ni yɛl a yɛlimaŋli, a ni deei ma. N nyɛla paɣiba ni pun zabi nyuli ka di ti ka ba anfaani. Kaman a yɛn kpe binshɛɣu ni maa, man jɛmi ni a gba zabi li ka di sa ti ka anfaani. Ban pun zabi li la di bɛba wula? Di zuɣu ka man yɛra, A mi nyɛla naa ku wum faani ka n yi a A nya a gbunni vi shɛm. A nya a gbunni vi shɛm. N Duuma Naawuni gbaag a tima shɛm maa. Bɛ pun yɛli ni a bɔrimi chaŋ m-baŋ lala bia maa ka a ku doli. Bɛ yɛli ma n ku ʒila kpe ka bɛ kana nti yɛli ma kaman chihi yɛtɔɣili ŋɔ shee a mi kpɛna ka ti kul wum la a maŋ noli. Di saha man ni yɛla yɛmaŋli man lɛbi niriba. Yɛmaŋli n sani. Yɛmaŋli ka man N ku tuui jɛŋgbasi ti m-pima ni nyuu ka yɛli ni a bɔrila n yɛla. Ka n zo man yɛra m maa ka kuna a ni a kpɛhi a luɣ shɛli zaa bini maa. Kulima Yoli a di ʒi a ti mali ni ti kpaɣili nuu gba di so ni a ka ti ba A suhuri bi viɛla. N chami. A niŋdi a ti ti niŋ daani a sani daan shɛli man yɛra n ko n ʒila n yiŋ ŋɔ ni ka a ka a ti. Ɛɛ a naan gafara fuli fuu ka napaŋ lan vuuna n-ti kaɣinli yiŋa ka na nyini ŋɔ a yi nya ma dihibu a ni dihi ma bee ti ma n na n sani ni a ti di nyɛvili a ni di ka m bɔri a yiŋa ko a yɛn bɔri a yiŋa a fuli n tuma Naawuni kum ma ka chɛ man sokam ŋun nuu yɛn kpe yɛtɔɣa ŋɔ puuni ka di nyɛla o yɛn pahirila sambani ŋɔ lan zuɣu Naawuni zuɣu man mini o ku lan mali fiila. Hal ka n na ti tuhi tab soli gba, man ku lan kanna nti tuhi lala nir so bi ti yɛli ni din ka n-kpalim. A ni kul yɛli yɛtɔɣ shɛli ka n nya a ŋɔ, Naawuni zuɣusaa nyaɣisi. Ka dabisi ni wula ka a kana ti pun ʒiya ni na? A biɛrimi? Man yɛli biɛri gba din so. Ka vuli n-tahi. N ku ʒimi ka Kaamɛl ti tooi nya yiko boli ma na ti ʒili yɛli ma ni o yɛn bola paɣa pahi n zuɣu. Kaamɛl cha naan zuɣu ganamsi yɛn ba ŋuna bilim bee so o diɛma m-maa. Nyama n yɛri shɛm. O bi diɛm ma, o nimmohi zaa ka o yɛli maa. O nimmohi zaa, o ni yi ti moogi, o ni niŋdi o ninni shɛm yɛri yɛtɔɣa, lala ka o di niŋ n-yɛri ma. Man mi ni ʒiya ŋɔ, man ku, man kpaɣi ku je nyintaa nyom, man kpaɣi di kuli je kpee nyom hali biɛla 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 biɛla. Suɣulo, binshɛɣu din chɛ ka n yɛn lo diɛmda m-maa yaa. Man ni daa be a ba yiŋa, man min o deei gbanda ayi nyɛla dina. Ni o yɛn niŋ ni ŋun ku yɛn bola paɣaba paai paɣaba kɔbiga pahi n zuɣu. O mi ku, o daa mi kuli yɛri lala ka di nyɛla asapiɛlli n-nyɛ li. A gba a bi Di zuɣu paɣa ŋun mini doo sunsuuni daabu n-nyɛ li, o daara m-maa. Nir ni tooi n vo paɣa ŋɔ. Ma nimmohi yɛtɔɣa ka n yɛra o bi daa ma, bɛ pun nyihi ma li mi, bɛ pun nyihi ma li mi ka o maŋmaŋ tiri yɛlli maa. O sambani nim yɛla li. Bɛ pun yɛli la mani ka man dihi li sɔŋ, ka man na ku n noli sɔŋ ni n zaŋ li buhi, ka o maŋmaŋ ti zaŋ ma ʒili yɛri ma li maa ni o yɛn vola paɣa pahi n zuɣu. N vo paɣa m-pahi n zuɣu. Yili laa yili puɣibilifu ŋɔ maa, laa du kpulibili puɣibilifu maa, laɣiri a la ka a nya ka bɔri paɣa, yia la ka a mi ka bɔri paɣa. Bɔɣa niŋ ti ma. O daa yɛya ni o yɛn mɛla yili. Ma ŋun ŋuna din kuli ma ni kuli zɔri shɛli zaa nyɛla o ti chaŋ ti kpuɣi lala paɣa maa na ka yili maa bi tooi me. M ma maa maŋmaŋ mi mani ka ba ni ʒiya ŋɔ man biɛhigu puuni man ŋuna man dunia bɛ ni daa kuli a ni daa kuli dɔɣi man bahi na dunia yaaŋa zuɣu man Tum ma ni kuli nyɛ bibiɛɣu, man na ʒi ku bɔri ni man mali nyintaa, man na ʒi ku bɔra. Wula? Ka a miri buɣisi mari ku tooi niŋ. Bɛ na yɛn bi saɣi, bɛ na yɛn bi saɣi ka sori tiri lan kanna ni o ti zaŋ ma o ti pahi di Hali zuɣu. maŋ ma ŋɔ ŋun ʒiya ŋɔ, n yi saɣi ka Kamiri bo paɣa pahi a zuɣu, n kpe yin yɛra. Dama n nyara n tab bihi yidaannim ni tahiri ba makanima, ka Kamiri yɛn bola paɣa pahi a zuɣu ka lan teei ma maka chandi yɛla. To di zuɣu bahi n suɣulo. Ma ni tooi ku kum maŋ lala bini maa zuɣu. Ni tooi ku di maŋ nyɛ. Yuɣi paai choo pala tima ka bɛ naɣim bi saɣima ka o lee chaŋ ni o ti zaŋ so paana so. Ka yi ga dabisi n chɛ lala to maa yɛli ma bɛ o ni boli Kamiri na n-ti wum o noli din beni. Kamiri ŋmali o maŋ ʒiri o ku tooi bɔri paɣa pahi a zuɣu ka di wuhi wula. O nimmohi zaa ka o yɛri maa, man dee ni ku yɛra shɛm m-bala ni bi kum maa ni zaŋ maŋ naɣi yɔɣu. Di ti lan yɛli lala pahi suhu. Kamil, alaafee ka m bɔra maa. Sɔhi maa ka gadamsi sa ka a ti yɛli ma. Ni ti yɛn nyɛla zuɣusuŋ. Ɛɛn, yɛlimaŋli n-nyɛ li. Naa, ka yɛlimaŋli ka lara? Ya ka lara? Kamil, a bi tɛhira? Man biɛhigu n-di tu ni a lihi ka zaŋ gbubi m bia maa. Ti niriba ala n-nyɛ ti o ba yiŋa, a bi mi ka n yɛla. Man ko ka o ba mala. Man ko ka o ba mala. Hali kaman ti yɛn nyɛ m mini o zaa ti nyari ti zaɣ biɛla ŋɔ. Kamil, ka nyin ti ku bo man ŋɔ bia, ka ti ʒiya ni a bo kpee pahi o zuɣu, ka dabiɛm bi mal a, ka m bola ni ti bɔhira ka a saɣiri ka lara. Kamil, zom yi din ni. Zom yi kpee bo m-pahi m bia maa ni. M bia maa je nintaa, dama man gba ko n-nyɛ ma o ba yiŋa. Di zuɣu ka o gba saa kuli o ko n-yɛn nyɛ ma a yiŋa. So di ti lan buɣisi bee di ti buɣisi, a yi pun buɣisi n-yi chɛ ka di zani tariga, di ku nani o je kpee. Di zuɣu ka n yɛn yi o bola bahi. Ka n nya o ni yɛli shɛm, o diɛm ma maa bee yɛlimaŋli n-nyɛ li? Ka m mi bɔha ka ti shiri nyɛ yɛlimaŋli, di chɛ a di niŋ yɛlimaŋli. Yaa di chɛ ka di niŋ yɛlimaŋli ka n lan shini ma ŋɔ, yaa wumya? A wumya bee a bi wum? Di bo kpee pahi o zuɣu yaa? M bia maa je nyintaa, o je kpee. Di zuɣu ka m bol a. Labisi ti ma, a ni mali shɛli nyin yɛli ma. Din ka a yɛli ma ka chani, hɛi, ka a miri labimi na. Labimi na nti yɛli ma shɛli ka naɣi yi chaŋ. Ai, cha, a mi ka a miri yaha. A gba n-tɔɣ, a gba n-niŋda di ŋmanila yɛtɔɣ shɛli ni ku dɔɣi gadabisi shɛm, lala ka n dɔɣ a. Ʒini ma. A na bi naai ma, a mi bi yɛli ma shɛli ka chani maa. Ʒini ma. Ʒini yɛli ma shɛli ka chaŋ. Nyamiya, eh, ni yɛn ni ni ku dɔɣi gadabisi shɛm, lala ka n dɔɣ a maa. Mani n-dɔɣi gadabisi ka a nyɛ o bua bee ka lala. Di zuɣu ni yɛn niŋ gadabisi shɛm ni tooi zaŋ li niŋ a. Di yi kuli ʒiya ni n kuli bu n-daɣa zaa m-bu n-chibi a zuɣu. Hali ka din ni domin n diɛm bi nya a, a nyɛla m bia n bia n-nyɛ a. N yi kuli bu a zaa sunsuuni maa yi naɣi yina bɛn pahi la n zuɣu. Tabaarikalla tabaarikalla o a o de o paɣa de o paɣa ma bala taali ka din ni. Ka wula ka di lee niŋ ti ka di piligi ti kpɛhi shɛm? Yɛltɔɣa ka bɛ yɛli ma ka di dii zaŋ kum n-niŋ bini ŋɔ ka lahi ku dariti n suhu yaha a ni yɛli ma soya suhu ku dariti mi. Ka di lahi nyɛla ŋun lee yɛla lala yɛltɔɣa n-kariti n-ti a problem. M biɛla m biɛla din nyɛ a duu lan yɛla li ŋɔ bee m bili doro n-gbaagi a sɔŋ. A yɛn ni di daritila a suhu maa kaman ya bee m bili doro m-bɔŋɔ dama nti nyɛ a duu lan yɛli. Nyini, ka a lee nyɛla ŋun dada kaamil n-kana ti ti ma a na n sani maa bee a maŋmaŋ n-tooi kuli nya noli m-bɔhi ma bɔhili shɛli a ni bɔhi ma maa? Ka taali ka bo? Ihi, ka taali ka toliŋ? Toliŋ bo? Nyuli. O ku deemila a suhigu. N yɛn yɛlila m ma ni o miri ka o timdi a ninsali ka pili a tim wa nyini ŋɔ. A ni kpeesi maa di mali li paari ma. A kpee nya ma? A kpee nya ma? Ka a daa kamina ni a ti saɣisi ma? A kamina ni a ti saɣisi ma boo? Ŋun tim a na? Ehe ŋun tim a na n sani? Ni kpuɣili walla shee je ŋɔ. Ninsal zaya ŋ-ŋɔ ka zabiri nyuli. Din yɛn be ka a mali yɛla maa kaman ti zaŋ yɛri ti yɛli la ka chaŋ bɔhili. Ka m bɔhi a yaa, ya nir zala ŋ-ŋɔ ka zabiri nyuli, bɔzuɣu ka yɛn zabi nyuli? Ɛhɛ, m biɛhim mi. A biɛhimi ŋun pɔhi a ni a biɛhim? Ɛɛn, dama a mali noli bee o? N daa lee ku biɛhi ni yɛli ka a ti va yiɣisi shɛm, m ma ni kpɛna gba a di a bi tooi wuhiri a maŋa. Ma voli yɛn wuhi ni ka yuli. Eh, alaafee ka n bɔla maa. Gom n kama ka n bɔla ni n ti nyɛ gom. Domi paɣa ku tooi be ka n be shɛm ŋɔ ka ka o mini ŋun be. M mi boli a ma bushɛm nti yɛl o bee o kpaŋm o maŋa ŋun kanna ti puhiri o dasiba ni a niŋ wula, ka o chɛ ka o yi polo ka ti ŋub guli ka zaŋ ti. A ma yi kul yɛli ni o wum ya o ni yɛla nti bi wumdi shɛli. Ka a shiri ku yɛn beni ŋ-ŋɔ ka bɛ yɛli ni a ka doo, di ku mali vi yaɣi. Di ku mali muɣisigu yaɣi. Ka bula yɛn chɛ ka a ʒiya ŋ-ŋɔ ka ka doo. Tɔ! M mi ni bola shɛli zuɣu mi nyami so n-kpɛhiri ma vi ka yi yɛn bola. Di niŋmi ka lala yi kani yaa kaman lee gbaagi a zaŋ a yi lala vi maa ni ni bola shɛli zuɣu bala. M ba pira, ma ti ni ʒi saha shɛli ŋɔ bi lan gbaari paɣa tiri doo. M mali m mini ŋun biɛni. Nhmm! To a ti nya ka gbaai ti maa ni be luɣ shɛli polo, o kali o mini ŋun be. Bee fukumsi m-beni ni di ku yɛli ŋɔ maa, di di lan ka naŋgbankpeeni ŋmɛbu. A di ku yɛn yɛlimi, Tɔ m ba pira chɛ ka n nya doo maa, ka n lee chɛ ka a min o nya taba. A nya ŋɔ, man di yi vi ni. Tɔ! A yɛliya ni a mali a mini ŋun be. Kpaŋmi a maŋ pam ka a yuli ni bakɔi ŋɔ ni o yim na ŋun dii yi bɔra. Ni di yi pa lala o ni kɔŋ a yaa. O ti mi dɔɣi ayi. Doo kam ŋun gba mi nya ka o ni bɔri ni o zala a wumya bɛ o. Kpaŋmi a maŋa ni bakɔi ŋɔ ni o yina polo yaa din dii pa lala o ni kɔŋ a. Tɔ a lee kuli nyin yɛli a ma ni o chɛ ka ti nya taba yaa. Din bɔŋɔ kana ka ti ʒini. Ami ami. Anyo bia shiri ku bɛni ŋɔ poli poli ka bɛ yɛn yɛli ni o ka doo yili di ka zuɣu labbu yaɣi. Naawuni ni chɛ ka di nyɛla o ʒishee n-nyɛ o mini ŋun bɛni maa. Ami. Eh, Kamidu, yɛlim doli soli na, yaa mi chanimi ni sana. Tɔri zuɣu n-wumdi di din beni. M ba pira, alaafee ka ti kpɛna ŋɔ. Tɔ! N zaŋla sani maa na ni ti kɔhi n-niŋdi o la kuri ka zaŋ o na ni a ti nyu o n-nya nya o ni tooi kpɛna ti yɛli o ŋɔ. O yi ni tooi kpɛna ka a lee bo o ti ma, di tahi ti na m-bala. Oo, wato eh, paɣa bɔrigu ka a bɔri o bee ka la? O dirija n ti tabili kaamidu n ti tabili kaamidu kaamidu n ti tabili kaamidu vuma yi nyɛ bihi yiɣisira yaa ka ti ku be dundɔŋ ni a yaba ti ba so ŋun dɔɣi m mini a ba o daa yi tari pini na yaa o ti yɛli ni ni n ti tabili kaamidu a mini a taba maa ka o yɛli ma ni mi dini m-bɔŋɔ Di zuɣu a miri ka ti ni yɛli ni di kaamiri ŋɔ a gbaai nimaani bɛ ka di daa kuri o suhu ka ŋun yɛli yaa ni kaamidu m-bala maa a nyɛ bɛ o to di zuɣu n suhu paligiya pam dabilim ŋun balibu di zooya pam pa doo yina zabizabili n-ŋme churi N-nyɛ ŋɔ tab ka bɛ lihi kaya ni zaɣila wuhi dabili bee zaɣila ʒima doo bala. Kamani a yina ni a ti niŋ yɛtɔɣ shɛli ŋɔ, to di gba zaa dabilim yaɣ shɛli polo bala ka doo yi ti niŋ li bɛn yɛlimi yaa ni o wuhi dabilim domi paɣa bom pahi paɣa zuɣu. Di niŋla n-gbara ma paai lahi nya li ka a ti yina ni a ti niŋ li bee pa lala. To a mi ni yɛn niŋ yɛtɔɣa shɛŋa maa ka a mi a yi niŋ li mi n-luhi ma ŋun ʒiya ŋɔ palipali ni. Di niŋ ma nyaɣisim pam ni a yina shɛm ŋɔ maa. To di zuɣu gooni lu saha biɛɣu ŋɔ maa ni di liri biɛɣu daashili. A baŋ nimaani domin di na malila di nia ni m boli a na nti kpɛhi a luɣ shɛli a ni kpɛri ŋɔ. N di na mali di nia. To di mi ni niŋ ka Ti yaannim ŋɔ maa baŋsa ka a zaŋ o kana nti pili li bahi ma ŋɔ maa. To tiŋgbana maa gaafara ni ti yaannim maa gaafara. Nyin dee ni pili li ŋɔ, m mi ni sɔŋ a ka di naagi ni aliheri. Dom mmaŋmaŋ nimbansi ni n-nyari yɛlli kam din kɔɣiri ka bihira. Bɛ pa lala. To a mi ni zaŋ o na nti yɛli ŋɔ, Man gba nya o, to shɛ alaafu o mi gba ni zaŋ nin shɛli lihi ma ka n gba lihi o ni nin shɛli ŋɔ. Dindali lee ka o yi yɛn gbibi li ka ku taɣi, ka zaŋ laa kpe dundɔŋ na n-dihi tabili ni a mini o ʒi din niŋ tabata ti dɔɣi alibarika bihi. To di zuɣu yaa, di ku beni n yɛn bɔhimi nya o ni yi zuliya shɛli ni na, dundɔn shɛli puuni o ni yi ka n yɛli ŋɔ maa. Eeh. Baba, m ba n-nyɛ Salinsaabili kɔbiga. A ba n-nyɛ ŋuni? Salinsaabili kɔbiga. Salinsaabili kɔbiga? Oi! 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 Ka di ŋuna dim o dini la ka di yɛtɔɣa waɣila. Di ni nyɛ Salinsaabili kɔbiga ŋɔ yaa, a ma mi de m ba nim mi gba yi kpɛrila n-daa bala. Di zuɣu yi shɛli o ni bɔhi ni o yi maa na yaa, bɛ nyɛla ninvuɣ suma m-be yiŋ ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ka ti zaa mi ba. Nir kam zaa sa ŋun be yiŋ ŋɔ n-kul nyɛ yiŋ ŋɔ bilichini ka a yi kul bɔhi lala yili ŋɔ yɛtɔɣa, bɛ ni tɔhi a n-karim li n-zaŋ ti a. Bɛ ka aibi shɛli ti mi kam zaa nir kam suhiri Naawuni ni a yɛn bo paɣa yaa ka doli paɣa maa tabitabitab nti nya o ni yi zuliya shɛli puuni la yaa ka aibi shɛli ka zuliya maa puuni. To nimaa shee ka a gba yɛn baŋ ni paɣa ka a nya maa, dama a yi zaŋ o kuli yaa yi ni dɔɣi bihi, yi mi dɔɣi bihi maa bɛ gba ni yiɣisina ti be dɛdɛ. Ti mi gba ni ʒiya ŋɔ maa ninvuɣ suma n-ni pun nyɛ ti. Dagbamb yɛn ni duɣi ti maa yi bi tam tab zuɣu bɛ pa laa. Ihin! To zuɣu di nyɛla ŋun yi yi shɛŋa maa yaa yooi yili n-di nyɛla n di bɛ n-saɣili zuɣu, n di bɛ n-saɣili biɛɣu dama n kuli nyɛ dee naa nini ka voli kɔbili. Bɛ ka laa. N di ko n yɛli a mi yɛri ku gbaai ka a zaŋ o dee n-chama. Ehe, to di zuɣu ŋɔ maa ŋun ŋuna di ku gbaam maa. To di zuɣu nyin deei paɣasarili ŋɔ maa a yuli Itisaam bɛ o. To a ni ʒi ŋɔ maa takahi ni buɣim diriti to din ti su o gba yina ti bɔri ni o ti pahi ŋɔ maa. To di zuɣu a gba jaande a yi kuli kpaŋ a maŋ ka a kulimi na ni a ti kpihi ti buɣim shɛli din wɔbiri ti la bee din diri ti la amaa di kuna ti lahi niŋ buɣim pahi. Buɣim shɛli din pun wɔbi ti maa zuɣu a wumya bɛ o di zuɣu kpaŋ maa maŋa ka a gba kuna ti be viɛnyɛliŋga dama bɛ zɔra yi ban pihiri yi ni ŋɔ maa to a mi kuna ti pihiri a maŋ dooye ka tooi deei dooye maa talahi di di ka taali amaa a pihiri ka ku deei talahi la yaa ka yɛn zaŋ doo maa ninkura taɣi a gbuni la din ka ti ku deei lala ŋɔ a ti n-fiɛbi kara ti ni n-ko n-ʒe n-di dari n-fiɛbi kara n-yaha n-ti bahi a. Di zuɣu ni ma yɛtɔɣ shɛli tiri a m-ba, bɛnya viɛnyɛliŋga ni tabi a. Biɛhigu ŋun nyɛ baŋ biɛhigu n-gɔŋgɔŋ ka be yaa. Biɛhigu maa zaa di kul nyɛla n-gɔŋgɔŋ ka be. Yi wumya bɛ o? Din beni m-bala. To di zuɣu a yi kul nya yɛli maa ninkura, ti ni ŋuna zaŋ shɛli ka di maa bi tuhi ti ni ni yi polo n-tim na ka bɛ ti bu o. N zaŋ o ka di n zaŋ o zaŋ taai yaa nyin ka n yɛri maa yɛli to o kuli ka o yɛli o ninkura maa ka bi mi ti yɛla lala ka n yɛri maa ka puhiya n zo sani saa tima yaa ami yaa rabi ami yaa rabi n paɣaya n paɣaya pam yɛtɔɣ bɔbili wai a wumiya paɣa ŋuna hali a bi sɔɣiri a maŋ ka yihiri a zuɣu poora bini ti gbaai o napaɣa ka chɛ a A wumya bɛ o? Ihin! What? A wumya? Gafara. Eh, wuli puro. Garo. Puro ʒin kpe. Ka wula niŋ gbuni maa ni? Ai, n su. To ka di bi so di bi sɔŋ maa, a bi zaŋ o chaŋ ashibiti? Maa mi ka ti daŋ ŋɔ ni ti malila Doctor so ŋun lihiri ti. Ŋun kanna kukoli ka o yɛli ni o kanna. To, o yi kana ti yuli o ka di bi taɣira, ni ŋuna a ni yɛlila a ba pira, ka o leei dee, o leei zaŋ o bo kpɛm shee ka ti nya n-nya. Ka di niŋ Dagbanli. Ɛhɛn. Domi di bi so di bi so ŋɔ maa, di pa shee o yi kana ti yuli ka di bi taɣira, a yi yuli o ni a bo kpɛm shee ka di bo Dagbaŋ tim. To ka wula lee bala? To, naa ni ti soochi. To, gadabsi n wumda. A ku yɛli ma yɛlima di zɔri suhi yɛtɔɣa shɛli kam din ku beni nyɛ yɛli ti ma. M be Kamil n-niŋdi binyahari shɛŋa ka n suhu bi yuli. Ka a miri o bɛ o to n wumda dini n-nyɛ dini? Ka yɛn chɛ ka n kana ti yaa di pa shɛli n yi yɛl o, Nyin niŋ ninkurigu. O yi bi mi ni o yɛn niŋ binshɛɣu maa, gala m-bala maa. A yi bol o na ti yɛl o, o ni baŋ ni gala m-bala. Dama paɣa bo mali ka a yɛn bo? Paɣa kum lee mali ka a yɛn bo paɣa bee paɣa kuri m-mali ka a yɛn bo paɣa? Ka a mali laɣiri maa ka di nyaɣi n-tiri a ka a bi mi a yɛn niŋ li shɛm, a bi zaŋdi chani ti dari polo. Oo, ee, o liɣiri ŋun ka o yɛn zaŋ bo paɣa ŋɔ. Ee, to a di daa yɛri shɛm maa, man mini o kala liɣiri ŋɔ ka lee yɛla ni a paŋ o ka o bo paɣa ŋɔ na ti pahi a zuɣu ŋɔ. Ee, to amaa bɛ ku a tɔha ka di kahigi ti ma ka di wuhi ni o liɣiri ka o yɛn zaŋ bo paɣa maa na ti pahi a zuɣu maa ŋun yaa. Di muɣisigu n-nyɛ li. Din ka muɣisigu shɛli, ihi, a ni ti yɛli hal ti yɛli ni pa puli pa bia ŋɔ maa, Imaamu mi ni paɣa bo m-pahi o kpee zuɣu pa gala n-nyɛ li. Nyama Dagbani puuni pa zaɣ biɛɣu n-nyɛ li, adiini puuni pa zaɣ biɛɣu n-nyɛ li, dama adiini ŋun pun wuhi ti din tu ni musulimi mali paɣaba ti paai shɛm. Bɛ dɔɣiri ŋɔ mi a bee na bi dɔɣi ŋɔ, ŋun tooi bo paɣa maa na ka o zuɣu suŋ ti looga ka a gba dɔɣi bɛ pa lala. To di zuɣu a ni kaani yɛtɔɣa shɛŋa ŋɔ zaa yaa ka yɛli zuɣu biɛɣu yɛtɔɣa n-nyɛ li, nyɛ zuɣu suŋ n-di m-bala. Domi o bo m-paai zuɣu yaa dundɔŋ maa ni, nyama din malila yaɣ shɛli polo di zaɣ viɛlli, din ku viɛli ŋɔ n-gari gba, ka a mali jilima. Ka niriba nini yaa ka di taɣa, ka yi naan lan tom sɔŋdi taba. To di zuɣu a ni kana ti zali yɛtɔɣ shɛli ti ma ŋɔ maa, m bi nya ka di nyɛ zaɣ biɛɣu. N di pun mali nia ni m boli ŋun ka a miri na nti yɛl o ni o bom paɣ maa paai a zuɣu. To amaa din ti niŋ ka ti yaannim zani ti nyaaŋa, ka ŋun pun daŋ kpe di puuni ka di pa ni mani n-yɛl o ŋɔ. Ya ka n na bi yɛl o ŋɔ? Ti suhigu m-pali maa. Ɛhɛn, to di zuɣu ni yɛn ya yɛtɔɣ shɛli yaa, nyin yim nyu biɛɣu yɛtɔɣa ni, ka niŋ niŋgbuna n-tooi nya tɛha viɛla n-tɛhi din yɛn chɛ ka a dooyili maa ka di viɛli ti a ka a bukaata maana. A yɛn gbibi lala ŋun yɛtɔɣa ŋɔ maa ŋuna n-tɛhi n suhu ni a ni labi nyaaŋa pam ka gbuna la. To di zuɣu ni ma yɛtɔɣ shɛli ti a, di yi nyɛ di zuɣu ka a kamaana nyin niŋ o suɣilo ka labi yiŋa nti ʒiya ka lihim o, doo maa n-yɛn gbibi yi zaa, amaa kini n-yɛn gbibi doo maa. Bɛ ŋmaya ʒiya. Bɛ o zaŋ o na ti pii kaɣili ti a ka pii dɔɣi ti o. M ba pira, Naawuni ni bɔha n chia mini Naawuni. Binnamda zaa Duuma so ŋun pa zuɣusaa ŋɔ maa, n chia mini o. Woi! Gadabsi, ka daa mali ka a yɛli yɛtɔɣa ka Nyini, yiɣisiri nyini, zaa. nyini! Fam ka n yɛli, n niŋgbuna zaa ŋmanila bɛ zaŋla leeza pa n zuɣu n-cheche ma niŋ naanzuu ʒiɛma. Man yiri mi ni n daa ma chia lana ka n kana ni n ti mali shaawara ŋɔ, bɔhindi bɔri kpee. Din ku biɛri ma zaa sa nyɛla ni kuli di wahala m-pa wuntaŋ shɛli n-chaŋ ka di wum ma kana ti ʒini ka kom ka binshɛɣu n-tom zaŋ naŋgban kpuɣinli ŋɔ n-zaŋ suɣi n-tim di nini ka yɛn ni fiila ka n dira. Dini m-biɛri ma. Man bi mi ni n naŋgban ka n zaŋ fiɛbi kurichu. kuruchu. Oho. N yi di mi ni n naŋgban ka n zaŋ na ni n ti fiɛbi kuruchu. A daa ku Bɔɣu zaŋ na ninkɔɣu ni bee o? bɔri kpi. N to baŋmi ni chani ni shee bee tɛha shɛli a ni zaŋ maa na, di ni bi viɛli maa. A bi nya Naawuni ni pun wuhi a shɛli a, ka a chaŋ ka wuntaŋ Ninkuri diya. yoli n-nyɛ a. Nyama gadabisi n-yɛn yɛli a mi a. A kuli gbaai Maa nyaaŋa n ʒiya labi ni ŋɔ so ka a yiɣisibu. gbaai. Yaa n gbaai nyaaŋa labi ŋɔ ka a N gbaai. ʒiya Naawuni ni bɔhi a ni so yiɣisibu ka bɔha. Ashee nyini n-chɛ ka m be Ka ka a bɔha. mi ya nyama n-nyɛ shɛli o ni nyari Ŋɔ nyama o ni lala. nyama ŋɔ maa. Ŋɔ nyama lala n-nyɛ maa. Ma nyɛ ka o yɛn nyama maa. Ŋɔ nyama yee, ti ni wuhi ni o Kuli nyama. bee bia ka o yɛn bo paɣa Di bi nyɛ ti a jɛmi a bɔri a di mali a na ŋɔ a di mali N chɛ a bia maa. mini Naawuni. N chɛ a ti binnamda zaa tuma linfa titalilana Naawuni ŋɔ m-bɔha. A daa niya din lab ʒini a zuɣu ka a di ka nyu. Bɛ shiri pun yɛli ni a yi dɔɣi bia ka ka bipuɣimbila, ka so dɔɣi bipuɣimbila, di biɛri a, a ku lihi o ni duɣitiri a nya. A yi zaɣisi ka n nya a bia, ka gbaai bia maa ka di biɛra, saha shɛli kam a ku lihi ma, a nyahi ni n duɣi n-tira. A nyahi ni n duɣi, a bahi yoli zaa ka gbuna la, a nya kuɣusi zaya shɛm ŋɔ maa, a na bara. N daa jira a yaa lab nyaaŋa zaa ka gbuna la nyini. Nyini ŋɔ, a bahi yoli kum din ku a nyini. Kaman ya yoori chɛ paɣa bɔbu ka di zaŋ da moto ta n-zaŋdi kpalim a lihi nyin fitina bu kpahi yoli ŋɔ di naan so. Ashee m bi mi ŋun nyɛ nambɔnyila. Kaman leeri o gba zaa nambɔnyila. Ashee fitina. To chɛ ka m baŋ sakaba a nya a mushiiba ni be shɛm. A nya a mushiiba ni be shɛm man tuui gari a diri. Ai ŋuni. A mushiiba din be shɛm man. Gadari ti a labu ka Di gari a diri. dimgu ka a dubila nyɛ Chɛ ka bɔhima. n yɛla ka a nya Chiba. di pa nyin naɣilim mani m mina. Do Naawuni gafara. To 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 bɔhi to bɔrili a bɔri shɛli m bɔrili. A bɔri shɛli n o tiŋgbani maa m bɔrili. M bɔri ni a ti lan zaŋ Ihi. vuuna ti yɛm dunzɔŋ. A chiba. Ni bɔhi ka a baŋ ni shee N ti vuuna a yiŋ dundɔŋ ni nyɛ nyɛ Saha shɛli nyɛ kam a summalam. nyɛla kpari Summalam. ŋɔ maa kpari shɛli gaŋ ŋɔ maa di bi tɛhira. Chiba. Ma to yee gba ka chɛ ni n saɣim. Ni to yee gbarigu maa, yi ku bi ye gbarigu, yi bi ye biŋmaa ŋuna yi bɔhi ma yɔŋɔ. Yi ku chɛla ka bi ye binyɛrigu ŋuna yi bɔhi ma yɔŋɔ. A kpi ŋun bi pɔra, a kpi maa bi pɔra ni to bɔhi ma bi pɔra. A chɛ ma n saɣimla Ti to fa yi bi dɔri. Ti to fa yi bi dɔri. Ŋuni? A da ka yɔrigu nyɛ bɔhima. Ma gba bi bɔri a daŋ ni kpɛm. A daŋ so ma mi. A daŋ so la yi A daŋ so la yi daŋ. Zom ni maa ni a niŋ yɛmi siba kpii zabiri o Naawuni bɔhima. A niŋ ka mi siba kpii zabiri o Naawuni bɔhima. N kɔhi sibili mi sɔŋ kpɛ. Shiɛjɛ daan duhiri. Abba, Abba lana, Abba, Abba lana, Abba o lana. Shiɛjɛ, Abba la bɛ o nyɛ bini gba. O ku tooi dahima nini. Abba, Abba o ku tooi dahima nini. Shiɛjɛ bini lana. Bin fuliŋ ŋɔ, bin fuliŋ ka wuliŋ fulinli. Bin fuliŋ ka wuliŋ. A bi kuli po Naawuni ni bahi bini o maa, bini o maa ni bahi labali. Bi kuli labali a dabba. Shiɛjɛ daa niŋ ŋuni m-po Naawuni. Mariam. Mariam, a sa chɛ ka dabiɛm gbaai ma pam ni ni sa nya a nyari shɛli maa. Mariam, man ku bela duu ŋuma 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 ka n zaŋ n zuɣu vɔbisina Mariam, ka doo nti vula ʒiya. Mariam, a daba a la? Eh? A'a, a suhu ku saɣim a ni sa niŋ niŋdi shɛli ŋɔ maa, a na saɣi lala. Eh? Boo! Eh? Ka zuŋɔ bo? Yɛli ka a ni yɛli maa m bi wumda. Zuŋɔ, ka zuŋɔ bo? Ka bɛ yɛli ka a kumla ka zuŋɔ Mariam nya. A dabaala, kɔi Mariam. Ka a ni daŋ ku wuhi ka zuŋɔ Mariam nya maa, o ni kana ti bɔri ma, a si zaŋdi o na ka o ti puhiri ma. Eh? Pole bala. Nyini yiɣisim kaman ʒini. Timo tima cham zaŋ lihi zaŋ saɣim o ni na. Pole niŋa. Eh? Zaŋ bini na ti ʒini ka a mi ku ʒini ni tim ka ti ma polo. O go silindi gilindi o ni wula. Ka yi gadamsi nyin ni saɣim nir suhu pam. A ni bɔhiri ma ni n ni wula kaman a bi mila binshɛɣu din beni maa. N ni daa kana kpe di ti yɛl a bɛ ni yɛn bo paɣa paai n zuɣu, wula ka a daa yɛli? Iin, wula? A daa bi yɛli ni di ku niŋ. Ka n yɛlimi di niŋmi, di ku niŋ ma n daa ya yɛri ku niŋ. Biɛrim ŋɔ yaɣiya. Di niŋmi. Ni wula? Yuŋ ŋɔ ka bɛ yɛn labi zabila. N ku tooi deei lala zabila maa. A ku tooi deei li? A ku tooi deei lala zabila maa? Saa di wuhiri ni a zaɣisimi maa bee ka laa? Din di nyɛ binshɛɣukam n naan niŋ amaa zabila maa ŋuna n ku tooi deei li. M ma ŋ-ŋɔ ka yi ku niŋda ka bɛ booni ya sonima ka yi yɛra ka paai Nyini, go paɣa ka ka. Hey nyini, labi lihi n ninni na. Mani, ka bani m-booni ti sonima? Maa yi niŋsim maa n-chɛ ka bɛ booni ya sonima maa, dama a paai n-go. Nyini, din yina a noli ni ŋɔ, di yaɣi a yaa, di yaɣi a yaa, ŋuna n-nyɛ sonya. Ŋun lee nyɛ sonya? M ma, bɛ bi ŋmɛri ma lala, ka bɛ ni ŋmɛri ninvuɣ so n-nyɛ ma. N ti a jilima pam, ya n ti a jilima pam, di ti lan taɣi ma zali bee di ti lan boli ma ka n kana ka a ŋme ma ŋmɛri shɛli a ŋme ma, n ku niŋ. Amaa n yɛr a n-chɛ a zuŋɔ dani a piligu ka niŋ a bahigu, di ti lan buɣisi a ni niŋ binshɛɣu ŋɔ maa. Karama ni lee n-lab ti paɣa ka a gbaari o. A mi ninvuɣ so ŋun nyɛ maa? Ya a mi ninvuɣ so ŋun nyɛ maa? M ma, ka nyin mi ninvuɣ so ŋun nyɛ maa? A kul nya ma mi ni zaya ŋɔ, a bi mi binshɛɣu din nyɛ ma. Ku chɛ a zuŋɔ niŋ a piligu yee. A nya a ni tiraai binshɛɣu maa, a ni ti pala n-tiraai li. A ni baŋ gba di nyɛ so ka chani maa. A daa fulo fuu n-ŋɔ ka yi niŋdi ka bɛ booni ya sonim maa. So nya n-ku nya a. Nyini. A daa fulo n daŋa. Mari ka a filisi. Ka n zɔri a mi. Mari ka a filisi. Binshɛɣu kam kuli bi zabi ma ka a daa fulo fuu maa. Mari ka a filisi ma, ka a filisi ma. Alaafee ʒii ka ti ʒi ŋɔ maa. Puu maa biɛli dama a biɛli kpaŋmaŋ ni ka a ti paai ma ŋɔ maa. A gba biɛri suŋ chɛ ka a gba ti paai ma ŋɔ dama a di mali o ninchini bee karimbaani naan ku saɣi ka a kana balli a mini o tibi nyaɣisim. Tɔ! N mi ni ʒiliya ŋɔ maa bi yila shɛli, m bɔrimi ni yi suhuri pa taba. A tuzo m-bala maa. To ka m bɔri ni a bo Naawuni zuɣu. A mi gba biɛla m-bala maa. Jilin shɛli din beni ka a zaŋ ti din yɛn chɛ ka ti wum tab nyaɣisim. Di ʒi ka n ʒili ya ŋɔ maa ni zaŋ yɛtɔɣ shɛli din beni zaŋ ti ya. Gbibi tab Naawuni zuɣu. Ka di zuɣu yɛtɔɣ shɛli din a yi mali a ni tooi zaŋ li n-zaŋ ti o. Vi gbaai ma ŋɔ gba. Bula chɛ ka ya ni vi gbaai ma ŋɔ? Maa maŋmaŋ mi ka piligu maa a ni daa bɔr o ka yɛli ma di yɛla daa yaɣiya. Niŋsim shɛŋa ni daa niŋdi zaa dini nti chɛ ka vi mali ma na. M mi gba daa bi yurimi ka niŋ lala niŋsim maa. Ni daa bɛ ni daa yɛri ma yɛtɔɣ shɛŋa bee man ni daa tɛhir o shɛm ka dini m-bɔŋɔ. Shuu m-paai na ŋɔ ka m baŋ ni n ni daa tɛhir o shɛm maa ka lala ninsal ŋɔ bee ninsalinim ni daa diri o shɛhira shɛm maa. Dini n-chɛ ka vi gbaai ma maa. Di zuɣu man ka yɛtɔɣ shɛli ni n yɛli. Man yɛtɔɣa kul nyɛla Naawuni ni ʒili ti. Man ni kul mali yɛtɔɣ shɛli zaa m-bala, ka chɛ yɛlimaŋli ni lihiri o maa tarim ku o. A ni yɛli shɛm maa di niŋ ma nyaɣisim pam. Di chɛ ka n suhu paligi pam. To amaa n ni suhiri shɛm nyɛla, n Duuma Naawuni chɛ ka a ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa ka di nyɛla a suhu ni ka di be, ka di pala a zilli zuɣu ka ka di be. Dama a yi ti nya ka ninsal yɛri yɛtɔɣa ka di ka o suhu ni, to di pa yɛlimaŋli. Amaa o yɛri yɛtɔɣa ka di nyɛla o suhu ni ka di be nti yini o noli ni, to di niŋ tabata yɛlimaŋli zuɣu m-bala. Naa m-pa ni ti zahi a nia maa. To amiliya, to yɛtɔɣa din ka a mi gba mali naaliŋ n-ti a biɛli. M biɛhi ni kul yɛli maa, man lan ka yɛtɔɣ shɛli ni n yɛli. Man ni ku mali yɛtɔɣ shɛli ni n yɛli m biɛli nyɛla, man ni ʒiya ŋɔ bia n-nyɛ ma ni ŋuna, m mi na bi yaɣi saɣisigu ni ti tum sarigu hal o ni tooi ku saɣisi ma o ni bɔri ni o saɣisi ma shɛm. Di zuɣu man ku yɛn yɛlila m biɛli o gbubi ma Naawuni zuɣu yili ŋɔ. To m paɣiya ni a gba ni zaŋ zilim kom shɛli n-zaŋ ti a biɛri ŋɔ maa. To di niŋ ma nyaɣisim pam. Hal di yi niŋmi ka yɛtɔɣ shɛli be yi niriba ayi ŋɔ maa sunsuuni, kaman o ni pun yɛli maa, o yi tum a la taali shɛli, a ni tooi bol o ni o ti yɛl o, to zaɣila a ni yɛli ma shɛm ka yɛli shɛm maa, di niŋ ma nyaɣisim. O yi gba yi niŋ a la shɛli, a ni tooi paag o ti yɛli, M biɛli, a ni di niŋ ŋɔ ka niŋ ŋɔ, di bi niŋ ma nyaɣisim. Ka biɛhigu maa chaŋ tooni, amaa a yi shini la a suhu ni bee o, a yi baŋ ni a yɛn yul o, di nyɛla yɛtɔɣa a ni tooi zaŋ niŋ ti paai o bee so n-yɛn tuɣili ya bee niŋ munaafinchi n-yɛlim ya bee n-chɛ ka lala niriba maa ʒi n-kiiya zaɣila n di yɛli ŋɔ ka yɛli ŋɔ di suhu ti lahi tuɣili ya bee o ti lahi yɛn ŋma ʒiri n chaŋ ka dabiɛm o ku tooi kpe yi sunsuuni gba ni o ti tuɣili di zuɣu yi niriba ayi ŋɔ maa yi yaa di fiila shɛli maa di kpɛma nyaɣisim pam di zuɣu di tuya ni zuŋɔ n chaŋ bayi haya sani n ti niŋ ya kpaŋkpaŋ sokam ni o dini ka kpaŋ muni ka yɛn dana ti piri ti ya o sokam ni o paɣa muni ka nya bi nyuri shɛli din bi loya ŋɔ ka yi zaŋ doli to laa ka n bɔri maa dali maa ni bɔri ni gbubi shɛm puuni maa n ŋɔ ka n bɔri maa to di zuɣu ku gbubiya ka di kpɛma. M biɛli, ka wula ka a bɔri a maŋ wahala tibila? A di ti zaŋdi mi zalina ka n kuna ti paɣi. Maa mi a paɣi ŋmana maa yuubu pam, chaɣ n deegi. Wula? Chɛ ka n deegi a paɣa, ma di bi tu ni n chɛ ka a tumdi tuma. N deei ma paɣa wula? N deei ma paɣa wula? N yɛli a ni ŋmana kuɣusi. Nyini m-pun paɣiri ŋmana tiri. Eh? Dee yin gari ma la nuu. Pun deeri bee doli deera? Nyama, n yɛn yɛli a mi maa, a nya nyini, man bi bɔri ni man nina yi n-kpɛra a wunya, di zuɣu di mali a mana na nti taɣi lari ni man puuni n jɛfiri. Bɔ ka a bi niŋ? N suhu ka a kuna yili ŋɔ? Ihi mani ʒiya na yili ŋɔ. Eh? Yɛtɔɣa bɛ bi saɣi dabba ya kundi baya ni di saɣi bɛ ku tooi chɛ saaba jahi chandi ka ʒini tabili bɛ doo yili ban yɛli ni bɛ saɣi dabba ya kundi bɛ saɣi amiliya niŋ niŋbu ka di yi n-chaŋ a saaba jahi lamlam n-chani niŋ a taɣi yɛla bɛ lahi wuhiri ni a yi maa ka dagɔri sani ka a chana. Bulee ku wuhi ma ni a nya ma ka dagɔri sani. Ka di chaŋ ti zaŋ a taba zahiguna ni a ti zaŋ niŋ a pumpɔŋ yuɣi ma a daɣ kura na ni a ti zaŋ niŋ ma ŋmana ni. Oo ka n di ka labi nyaaŋa. A ni yi maa, bɛ ni ti ma na ni a ti niŋ yɛtɔɣ shɛli niŋ ma. Chama nti yɛli ŋun ti ma maa na yaa, hum, ni o bi gbaai lahibali. A ni yɛn ku chaŋ niŋ a tabibi shɛŋa zaŋ niŋ a nuu ni n-zaŋ na ni a ti zaŋ niŋ ma ŋmana ni ni n di ka kpi maa, shɛb ti yɛlila a ni ŋmana ni o ŋmɛmiya yaa ni o mi ku va. A daa fuli o ni daŋ a miri ka a paɣi ti ma. N gba mali nuhi din ni tooi paɣi a gari ma nuhi mali sani. A daa fuli o m mini n yaannim zaaha ti daŋ nimdi di tooi pam laɣilaɣilaɣi di ŋmanila kuni ka bɛ kpaai paya gari puuni a ku tooi ŋubi li. A ŋubi ma, a ŋubi ma n naan zuɣu ni leegi kɔbili n-zani a lɔŋ ni. Ʒiɛm. Iti iti. Naawuni zuɣu nyɛ kaman ni niŋ amiliya ŋɔ ka bɔŋ ni kaman amiliya di bela paya paya. Naawuni zuɣu yɛltɔɣa ka yi kaman ni niŋ amiliya ŋɔ di ku chɛmi ka n ku wum nyaɣisim shɛli kaman lala daa amiliya ŋɔ maa nyaɣisim maa n na ʒi n-nya amiliya ni nyaɣisi ti paai. A ni yɛri shɛm maa di ŋmanila a piligu m-bɔŋɔ ka a niŋ amiliya ka a mi piligu m-bala dama a ni daa niŋ m biɛla a daa wum nyaɣisim la. Oi, a wum ya ya. Di daa gari n dini ŋɔ. Wumma, oi, bumbo. A bɛ ŋun dini maa yaa, di daa ŋmanila suuna ka ti niŋ. Kaman daa kuli wum nyaɣisim shɛli o ni, a daa miri ŋun chɛ kaman baŋ ni kaman gbɛngbɛri ya ni amiliya ina di daa di, ka m baŋ ni kaman amiliya nyaɣisa, kaman di kuli chɛmi ka n kuli suhu ku paligi. Nimmoo yɛtɔɣa ka n yɛri ŋɔ. Ka a yɛri n biɛhi yɛltɔɣa man je lala ka chɛ yaa m mini a yi ʒiya ka a yɛri o yɛltɔɣa ka n wumdi nyaɣisim biɛɣu ni a so n yɛri n gba din tiri so man je ni ti ʒiya ka a yɛri o yɛltɔɣa. Ami nyin din maa yaa ka bɔnsiya ni wum sulinkum bela difference ni din maa be di ko ka chɛ sokam gbuni. Lala ka n je ni a yɛri maa. To di saha di saha amaa n je ʒiri a ya sɔŋ maa sa chaɣ wum nyaɣisim shɛm maa. Amiliya palli n-ku bala shɛm maa, ka a niŋ amiliya ni a di amaŋa n-cham ka a leei jaŋgbuni n-fasiri a yidana maa. Ka chaɣ wum nyaɣisim din gari maa. A baŋ a Shɛm maa mi nubihi maa din tumdimi. To laa ka m bɔri ni a yɛli maa. Di mi taɣiri Zaɣa kama zaa sa. Oh, ve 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 ve. Bɔi bala. Ai ka shɛli maa mi kama kama chaŋ ka n fiili binshɛɣu di bo zuɣu so di chaŋ kama kama ni na shɛhi maa a mi baŋsim shɛli ka a yaa wuma maa mi di ŋmanila iri niɣiringi n shock ma wee shɛli so problem kani ai di ka problem. Kabule bala. Wa alaikum salam. Oh. Amara. Eti so. Isi isi maji. Na, yung be wo. Na. Ti be. Oh. Wa ka ti kpɛrina ka niŋ a ni. Bi gbihira. niŋ n daa miriya ŋɔ halli ni zuŋɔ, m mini n yidana maa ti suhu bi doya bee man suhu m-bi doya ka n yɛli maa. Naaba, m mini n yidana maa yi ku nyaɣisa, ti ni ti paagi ti dooshee. O ko yɛn kuhirimi ka guura ni di be ka ŋun ni lihiri ma ni o lihiri ma mi jɛŋgbini. M bi lan mi ni n niŋ shɛm naaba ka yi chɛ ka n kana ti yɛli, dama m beni n-dihi ya vi ka chɛ n doo yi shɛli ni beni maa, n niŋgbuna bi maai ma. Biɛɣukam di nyɛla buɣim n-wɔbiri ma. N lan ka jilima fɔŋ maa zaa nti tabili o yiŋ dundɔŋ ni. M bi lan timsa. Zuɣunaaba, m mi je ni n niŋ ka di ti ŋmanila n yiɣisila yi daalikauli ka yi chɛ ka n kana ti yɛli a. Nyaa gba zaa ni yɛn kpe din ni shɛm sɔŋ ma bee ka a kana ti gbaagi n yidana maa gbali ni. Ka lala binyɛra ŋɔ maa zaa ka di chɛ. Itisam, zaŋ o suɣili. A nyɛ doo yili. Doo yili ni be shɛm maa. Di yɛla di zooya pam. Daadam mi malila binshaɣu paɣa kunila doo yili ni Naawuni zuɣu ka doo kpuɣiri paɣa ni Naawuni zuɣu ka daadama nim zuɣu ka paɣa kuni doo yili to paɣa ŋun ti yɛn ni o kulila doo yili ka di nyɛla kamani ŋun tabi kuni dabba zuɣu ka ŋun gba bɔri ni o piri o maŋa kuli doo yili ka dɛdɛ m-bala. A mi kundi ŋɔ maa nyɛla Naawuni zuɣu ka a kuli domi o bɔra mi ka a gba bɔro. To di zuɣu ni bɔri ni n zaŋ yɛtɔɣ shɛli zaŋ ti a, zaŋmi suɣilo ka di anfaani doo yi. Domi paɣa di pun bi kuni doo yili ka mi a ni kuni ŋɔ maa nyaɣisim dibu ka n kuna. To paɣa ŋun ti kuni doo yili ka tɛhiri nyaɣisim dibu ka o kuna, to di ŋuna ka Naawuni zuɣu ka o kuni doo maa yiŋa maa. O kunila doo maa yiŋa ni buni shɛli o ni lihira. To amaa ni bɔri ni n chɛ ka a baŋ shɛm nyɛla, paɣa yi ti kuni doo yili n-ti kuli ti diri nyaɣisim, di ŋɔ nyaɣisim maa di libigi o mi maa. Ka a ni yɛn ni di nyɛ shɛm ti gbaai nimaani Naawuni zuɣu ka a kuli nimaani maa di zuɣu zaŋmi yɛlli kam n jɛli kpɛŋ la Naawuni Naawuni ku dihi ti Naawuni ŋun dee nyɛ naa na gaŋ na ti tamlana ŋun nam du ka bara Etsam Naawuni gafara o yɛn yɛrigi binshɛɣu kam ka a lihiri li a ni biɛhi zuɣu zaŋ yɛlli kam zaŋ ti o ka ʒini doo maa yiŋa n-dɔɣi a barika bihi ka nya a barika yaansi. A wumya? Zaŋ bi suŋ. Amaa yɛlli kam ni nyɛ dooshee Naawuni ni kɔre. Ɛɛn. Ni sɔŋ a tɔha din yɛn chɛ ka doo yili maa ka di mahi bɔin ka yaariba ka a ʒini din ni nyaɣisim. Di zuɣu di ka yɛtɔɣa shɛli. A wumya bɔ? Amin. Yɛtɔɣa nim bala. Ti ni kari o Naawuni ti ni kpe Naawuni duu ka Naawuni yihi o ka chɛ ka ti bahi. Amin. N kala purobila. Mani ŋuna maa la maa bɔri n yɛlli pam. N biɛli ni ka ti nya shɛli maa di ma nyaɣisim pam. Naawuni zuɣu nyama. N dira doo yili maa deega pam. N ku yuŋ dan suŋ maara a vuhi doo yili zuɣu. Faraan, maa di zuɣu ka bɛ yɛri maa, ni a mali niŋgbuna shɛli ni mali ŋɔ, hali binshɛɣu yi muɣis a, so ŋun yi nya o bee mi, naɣila nyini n-yɛli. A ni yɛn doo yili ŋɔ mini n yidana maa yɛtɔɣ shɛli bi muɣisi ti, amaa m biɛli maa, o ni nya niriba. Di ŋmanila kaman o niŋsim shee a nya a ni yɛli ni o kpee kani, amaa ka duɣiri ma komahim. Ku yɛn zaŋla komahim duɣi ma ka m bi. Di kɔŋko n-nyɛ n yɛlimuɣisirili. N jɛli, di nyɛ ŋuni yaa, lala n-nyɛ li. N dali din ka bɛ boli dooyili maa. A nya dooyili, kafin ka a ʒini dooyili nti dɔɣi bihi ka bihi maa niŋ anfaani. A be dooyili ka la hali nti dɔɣi bihi, di kariya ka a bihi niŋ anfaani. N jɛli, lala ni ka ti ma daa be nti dɔɣi ti ka ti suhuri pa taba maa. N biɛli, zaŋmi suɣilo ka zaŋ yɛlli kam dalim ti Duuma Naawuni so ŋun na mi mina ŋɔ. Ti di baŋ ka yɛligu pahila Naawuni ka ti kumda. A wumya? Nyama, zaŋ yɛlli kam ti Naawuni pa n suɣilo din mali. Amaa nyama, m biɛli, n ni lee kpahiri a zuɣu ni shɛm. A mi ni a yi dani maa yi dɔya nyin ni lihiri o nini ni m-bɔri ni a dɔɣi bihi maa ka bɛ labi ti polo. A yi dɔɣi bihi maa ka bɛ labi doo maa polo, Naawuni zuɣu di ku ŋmani zuliya ka ti mali maa. Naawuni zuɣu ka n yɛra maa. Wala ka n yɛri. A ni zaya ŋɔ ka a bia kpe luɣili kam ka ŋmana, o yi malila jilima. Hali bi ku ŋɔ ni o ka wula. Ka n yɛli. Ni bɔla maa alaafee n kpahimbu puuni n yuundila a mini amiliya yɛltɔɣa ka bi mi ni yɛn garigi li shɛm to ka o ti dii kana ti niŋ ma shaawara. Ni di be ka yɛn ku be duu maa o bi ŋmani paɣa yi ku benimi yurilim shɛli a bi guhiri o. To ka paɣa mini doo shiri ku yɛn be duu ka di nyɛla yi kuli yɛn benimi yɛtɔɣ shɛli ka a mini o sunsuuni mali biɛhigu bɛ ku ti tooni ka yɛn yɛn bola yɛtɔɣ shɛŋa din niŋdi maa ka a kpaŋ a maŋa ka lala yɛtɔɣa nim maa ka di vuugi. Domi m mi ni bɛ daa zaŋ o mi ti a ninkura ka bɛ zaŋ ti a. Di zuɣu yɛtɔɣ shɛli yi ti beni, a ni tooi niŋ a ninkura shaawara. Ka zuŋɔ ka yini ku yɛn zaŋ be duu maa ni, yi niriba ayi maa yi haŋkaya nyɛla dini? To dinzuɣu yɛtɔɣ shɛli yi beni, nyin kpaŋ maa maŋa ka a bo maligu ti li, ka biɛhigu maa taɣi ti yiŋa. Piriba, a ni yɛli shɛm maa n wumya. To amaa yɛlimaŋli yɛri ŋuna yɛtɔɣ shɛli be m mi yɛtɔɣ shɛli n-tahili ka m bi wumdi nyaɣisim ŋɔ. Dini n-nyɛ din sani. M piriba, yɛlimaŋli. Yɛltɔɣa shɛli shiri beni mi ni sunsuuni. Yɛlimuɣisirili shɛli beni dini n-tahi li ka o bi wumdi nyaɣisim maa. Ka yɛlimuɣisirili yi beni, a malila ninkura kamani ni ʒiya ŋɔ, a naan tooi yɛli ma, M piri ba n-nyɛ li n-nyɛ li n-nyɛ li. Man naan zaŋ n ninkurili n-kpe di puuni. M piri ba, di ŋuna a ni yɛli ŋɔ ŋɔ n wumya. Yɛltɔɣa shɛli n-muɣisi ma ka mali ma tɛha ka n di yɛn bɔha ni daa be n yiŋa n nia daa nyɛmi yi Naawuni tim ma m mabia ŋun yɛn gbubi ma Naawuni zuɣu bee ŋun yɛn kpuɣi ma kuni o yiŋa ka nyaɣisim mini yurilim ka di ti beni. Hali ka a ti niŋ maa miriya n kuna yili ŋɔ ka n yɛli ya Naawuni pali n daa dua maa m mi ni kuna yili ŋɔ di ŋmanila binshɛɣu bee taali shɛli m-be m mini a sunsuuni m mini a ku tooi n-di ti maŋa. Yuŋ ni paagi ni be duu ŋɔ ni, a yɛn kpɛla puuni nti dɔni. N mi ni be duu puuni, a yɛn yinami kpɛŋ ŋɔ nti dɔni. Ka m bi mi binshɛɣu din tahi li. M mi mi na ku tooi ʒini, m mi na yi ku ʒini m-miri taba, a yɛn kuhimi ka guugi. Dama di zuɣu n ku bɔri ni zuŋɔ a yɛli ma daliri shɛli din chɛ ka m mi na ku tooi ʒini tabili taba ka ti ni ku ʒini tabili taba ka a kuhiri ka guuri ma. Dini ka n ku bɔri ni m baŋ, dama di nyɛla go galigi zaɣ karili n-ti ma. Garigim maa. A ni yɛn ka n yɛri maa, hali yɛtɔɣa gba a lan je ni n yɛra. Ɛɛh, yɛtɔɣa gba a lan je ni n yɛra. Garigim maa.